I'm greeting to everybody who could be watching today or tomorrow or next time. Bä ruac kɛ thok nath kɛ jɛn a very important message mi wä kä gaat ŋuɛ̈tni kɛn di̱t mään di̱t wuni ŋuɛ̈tni tin nyier kɛ ŋuɛ̈tni dhɔl. Wëë kä kä kɛ nɛmɛ mi la cɔl civic education kä kiɛ kä kɔn wanɛ mɛ mi go̱o̱r kɛ jɛ ɣöö tin kɔn tin dɔ̱ŋ tekɛ diw ba kä cuɔp. Min la thiec ruac kɛ na walɛ title jaa nhiam kiɛ jaa nhial. Aŋa mi dee, aŋa mi cieŋ kɔn jiäk? Aŋa mi dee kɔn cieŋ jiäk rɛy wec ɛmɛ kä Jinub? Kɛ ruac kiɛ kɛ ko̱r kä economy kiɛ ŋɔak diaal nyi tëëk tin la tik na. Ŋa mi dee kɔn cieŋ jiäk? Thiec mɛ bi kɛ kui̱ kɔn nɛnɛ mi ca jɛ lar kä Jubɛ. Ɛn ɣöö jɛn tëëkɛ district ni da̱ŋ bäŋuan ti ca declare ala hostile district. Kɛ district ni da̱ŋ bärɔw ti ca declare kɛ friendly district. Bäŋuan kɛnɛ bärɔw mi wi̱i̱ kɛ mat ba inɔ wäl bäkɛl. Tin kula county ni Nuɔri wi̱i̱ kɛn tekɛ thi̱n. Kɛ ɣöö ni walɛ te kɔn kɛ gua̱th aŋuan rɛy dho̱ri kɔn. Kɛ nhiam te kɔn kɛ gua̱th kɛl la West. Kual cɔl i̱ Käny Kuny Ca̱ŋ. Ëë kula gua̱th cak kä kɔn diaal. Mëë ci Lat Jɔ̱ɔ̱r ɛ ben decide cɛ kɔn da̱a̱k kärɛw. Canɛ tekɛ East kɛnɛ West. Canɛ te wi̱i̱ da̱ŋ rɛw. Min cɛ rɔ ben nyɔk mi kuany rɔɔdɛ ɛn duŋ ɛn ɣöth ëëdan ëë ɣöth kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kui̱c mi cikɛ ben ŋuan. Cikɛ rɔ ben da̱a̱k kä diɔ̱ɔ̱k tekɛ märkäth ni da̱ŋ diɔ̱k. Mi lo̱n ɣöö nɛnɛ Eastern Nuer in kula Nasir kɛ Pangak kɛ Akobo kä Lɔw. Cikɛ rɔ mat kɛ Bentiu wëë kula Tharcieŋ te kɔn kɛ wi̱i̱ da̱ŋ ŋuan. Mi kula bä kɛ point te di mi la yɛn a liŋ kä tha̱a̱ŋ nath i̱ Nuɔ̱ɔ̱r kä ŋuan. Jɛn Nuɔ̱ɔ̱r kä ŋuan bä ciöt ma ben raan ni kɛ 1923, jɛn ëëdan i̱ tuɔɔk jɛ. Ɛn ɣöö bi Nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ rɔ mat gua̱a̱th kɛl kɛ ruac kɛ kɛ thok kɛl kä culture ɛn kɛl. Lätkiɛn diaal kɛ kɛl. Kuëndiɛn ni jɛn kɛl ɔ. Muɔ̱r nyietkiɛn ni jɛn kɛl ɔ. Nyuak nyuak kɛ kɛ jɛn kɛl ɔ. Mi̱th mi̱th kɛ kɛ jɛn kɛl ɔ. Puɔt bo̱o̱l puɔt kɛ jɛn kɛl. Kä wi̱i̱ da̱ŋ rɛw kiɛ kä wi̱i̱ da̱ŋ ŋuan. Kä Nuɔ̱ɔ̱r cua cu jek wä kɛn bakɛ cɔl wä kɛ four chapters. Kan kɛ cɔl Nuɔ̱ɔ̱r wä ŋuan mëëdan. Kɛ four chapters. Kɛn tëë kɔn tëë tuɔɔk wä i̱ bi ɣɔw tekɛ Nuɔ̱ɔ̱r kä ŋuan. Then kɛ gua̱a̱th ɛ bärɔ ni kɛ jɛ 1923. Ca la̱th lät kɛ kui̱ kɔn nɛnɛ kɛn kua̱r kɔn tëë kɔn tëë kual tuɔɔk ni kueny. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛ 1923. Cu kua̱r buɔk ni cua kɛ tuɔɔk kɛ mi kuanyɛ kɛ ro̱l Lɔɔk kɛ ro̱l Gawär kɛ ro̱l Lak kɛ ro̱l Thiaŋ. And then cua kua̱r kɛ ji̱ käny cua kɛ ben kuany. Tin ku la kua̱r kumɛ la pur buɔ̱m ni diw ga̱a̱cni ro̱l gua̱ndɔɔŋni. Duɔ̱ɔ̱p ciök ni ba tiɛ duɔ̱ɔ̱p ciök ram ëëdan ëë guäl duɔ̱ɔ̱p ciök gua̱a̱dɛ, so cua kɛ ben kuany kɛ 1924. Cuɛ cua jɛn ta̱a̱ŋdan ɛn ëë ca gat mëë ca kɛ tok kɛ ba Nuɔ̱ɔ̱ri ba kɛ mat gua̱a̱th kɛl. Cua Nuɔ̱ɔ̱ri cua kɛ cu tok kɛ ba kɛ mat gua̱a̱th kɛl. Cua ti̱t wä no̱o̱ŋ kä Kordofan, cua ti̱t wä naŋ kä Irɔl. And then cua ti̱t bä naŋ kä Maŋgalɛ. Kɛn diaal cua kɛ mat Unit, cua kɛ mat kä Malakal. Cɛ cua jɛn state dan. Ni kɛ jɛn run tëë kɔn tëë ci wä 1910 ni. Ci Nuɔr cua kɛl. Ŋäc kɔn bä kɛn kɔn tɔ kɛl tɔ ni wän. Ɛn ɣöö bi Nuɔr kä ŋuan kulɛ ben tuɔɔk, cuɛ ben wä tuɔɔk kä Khartoum kɛ 97 kɛ 98. Ëë ci gat kɔn diaal mɛ ci wä Khartoum. Ca wä tuɔɔk kɛ dhol duël gɔrä. Kɛ kuak tëë kɔn tëë la da̱a̱kɛ. Ɣöö wä nɛy tɔ kɛ dhɔriɛn. Ca Nuɔr ca wä da̱a̱k kä ŋuan kɛ ɣöö ci kuakiɛn cikɛ bi kuɛ̈ɛ̈. Tin kam kɛ cikɛ rɔ bi lɛ wä nyiɛc gua̱a̱th mi moc kɛ ram mi kɛ duundɛ. Cikɛ bi nɛ la ɣöö tɔ̱ ɣɔw kɛ Nuɔr da̱ŋ ŋuan. Ɣöö cakɛ bi lɛ cɔl i̱ ji̱ East, mi wakä wä cɔl i̱ East. East ɛ Nuer, luɔt ɣöö bikɛ ŋuan ɛlɔ̱ŋ. And then ba kuän tiam. Cakɛ cu da̱a̱k kä ŋuan. Ɛ jɛn ɛ wä ciötdɛ mɔ mëë wëë ben thi̱n. Cäŋ ɛ pan ɛ ci nal ɛ ben wä jiök mëë ci ɣɔw tekɛ riɛk. Ci na wä rɛy kal. Kɛ ɣöö ciaŋ jiäkɛ ca go̱r ɣöö ba kua̱r ba kɛ kuany kɛ thuk duël i̱ Nuɔ̱ɔ̱rä da̱ŋ ŋuan kɛ kui̱ ɣöö bi ɣɔw kulɛ tekɛ li̱eŋ. Ɛnɔ ci tɔrɔ cikɛ ben cakɛ cu la̱th lät. Min dan in min bɛc kä kɔn kiɛ kä min dee lar kä title ciɛk min dan in cɛ la̱th kä title wuni mi. Ɛn ɣöö ci mi ŋɛ̈ny dee rɛn the ta̱a̱ thi̱n cäŋ ciɛ wä ciɛk i̱ rɔ. Jɛn puɔ̱nydɛ mac ɛmɔ mac wut mi la cɔal i̱ Cuɔt Puɔt. Kä Thiäŋ Kiɛɛr kä Ciɛn Ta̱a̱r. La mac ɛ jɛn ɣöö nɛnɛ ci mi ŋɛ̈ny dee rɛn ni cäŋ ciɛ wä ciɛk i̱ rɔ. A cäŋ ciɛ wä ciɛk i̱ rɔ. A jɛn cɛ dee rɛn. Mi lot ni nɛnɛ lot ni di lot ni thilɛ mi dee wecdiɛn däk a tëë thi̱n. Cä bin kual bä cä lar ɣöö nɛnɛ ci mi ŋɛ̈ny dee rɛn ni cäŋ ciɛ wä ciɛk i̱ rɔ. Mi ta̱a̱ cuŋ thok waath ɛmɔ. Thok waath mi ca la̱th thi̱n puɔ̱ny ɛn bol ɣöö thok waath ɛmɛ yiënɛ. Ci mi ŋɛ̈ny dee rɛn ŋäcɛ dee luäŋ. Ci mi ŋɛ̈ny cɛ dee rɛn ɛ bɛ to̱l kɛ wath in da̱a̱n in ta̱a̱ thi̱n. Either economically kiɛ kɛ ruac kiɛ kɛ ko̱r. Kɛ ɣöö cä dee cuɔ̱ŋ ɛn thok wath mɔ kärɔaadä dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ na kɛɛl. Mi dhal ko̱r bä tekɛ nɛy ti luaŋ ɛ ko̱r ti ti jɔɔdɛ. Mi dhal ruac bä tekɛ nɛy ti ŋa̱c kɛ ruac ti ba represent kɛn. So kɛ economy mi tëëkɛ mi tiam na kɛ kui̱ kua̱n bɛ te ram kɛl mi tekɛ ŋɔak ti ba nyin kɛ tɔ̱tɔ̱ ba kɛ ciɛɛr na ba kɛ mat. Ɛ jɛn mi no̱o̱ŋ mac ɛmɔ. For example mëë dan tëëkɛ example ti ci tuɔɔk during our urban life. Kä ŋa̱t tëë kɔn ni cieŋ nɛy kɛɛl ka̱n thi̱n kä dɔ̱ŋ ba ruac yɛn bi kɛn ɛ liŋ kɛ ɣöö ram mi dɔ̱ŋ kui̱cä kiɛ ram mi dɔ̱ŋ kui̱ ruacdä kiɛ ram mi dɔ̱ŋ kui̱ tin bä lat cɛ kɛ ben ŋa̱c ji̱ kɛ thuɔ̱ɔ̱k. Dɔ̱ŋ bɛ wee yam ɣän ɣɔw ciɛ mɛ ciɛ ja̱l dɔaar ca jiäk nɛy diaal. Cakɔ ti tɔt cakɛ lat kɔn gat urban tëë kɔn dee tekä Addis Ababa. A jɔ̱ŋ gua̱a̱th ëë tuɔɔk cuɔ̱ŋ wec Nuäärä thi̱n. Kɛ mi nhiamdiɛn nikɛ ko̱r jiök kɔa, nikɛ ko̱r, I mean, nikɛ ko̱r Malual cu mäni ko̱r jiök kɔa. Cɛ ben ben kä mat Anyanya tu, no, kä mat kɛ SPLA ca maktabdɛ ca kuany. Cɛ ben latdɛ kɛ peace camp Kaŋ Col kɛnɛ Nyuɔn Bany, which is kä Anyanya tu kɛnɛ SPLA. We work on this one a lot kɔn dhol urban ti tekä Addis Ababa. Cäŋ ni mëë cikɛ kɔn diaal kɛ nɛy tëë kɔn tëë kulɛ cuɔ̱ŋ kui̱c mɛ latdä mɛ. Kueekɛ bat ŋuan ni nɛy tëë kɔn tëë lar kɛ jɛ thilɛ ɣɔw mal. Ci Kuoth bɛ lät cɛ nɛy ben jakä wee bakɔ pass kɔn. Kɔn nɛy tëë tɔt tëë kɔn. Cakɔ a yan ti ŋuan cakɛ la̱t, then cakɔ gat kɔn ti ca wä däk mëëdan kɛ 91 cakɛ lor. Cakɛ bɛ naŋ dee wec, ram ëë naŋ kɛ dee wec ɛ Bol Kidiɛw. Cɛ kɛ naŋ wi̱c kɛ thurbil cuɔp kɛ bäkɛl kiɛ ŋuan. Jɛn ëëdan ëë wä na kä mi la cɔal i̱ Itɛŋ tu. We are the one who doing it. But ca kɔ leny thur biɛl ɛn kɔn puɔ̱c wa kɔak Duɔl Maŋök. Duɔl Maŋök Mayen. Ci Bol Kiir ca ram mi ci thia̱k kɛ duɔ̱ɔ̱p cɛ wä. Ci wä duth jäl kɛ nɛ mac ka̱a̱ŋ kɛɛl. Kɛ ti ŋuan kɔ̱kiɛn cakɛ la̱t. Luɔt ɣöö kɛ min dɔ̱diɛn cakɔ dholi bɛ naŋ raar. Cakɔ bɛ naŋ dee wec kä dimɛ. Ɛ jɛn ɣöö ci mi ŋɛɛny dee rɛn ta̱thi̱n. Kɛ ɣöö nɛ ŋɛɛny yɛ ci tuɔɔk. Ɛ mi bumbum. Mi lɛ ram mi ci lɔcdɛ dɔŋ. Jɛ. Kɛm bi täŋ ɛ ci Bol Kiir ɛ wä lɛp kɛnɛ mac kaaŋ. Ca go̱o̱r Uganda wi̱c jɛ ni ba jɛ gäk. Kɛ ɣöö ci täŋ cɛ ben la duɔ̱ɔ̱p mi ji̱ dɔaar tëë kual cɔl i̱ Nyanya tëë jɛ rɛy dɔaar la kɛn bä bikɛ ben kä i̱ täŋ ba ŋɔak bä mac ca go̱o̱r kɛm mɛ ba nyɔk lip. Ci mëë cɛ da̱k ca däk kɛ 91 ca bi nyɔk loc kä i̱ täŋ kɛ ɣöö te rɛy i̱ täŋ tëë rik ti ŋuan. Tɛr kɛ ko̱o̱r thi̱n kä mac kɛ naath thi̱n, then ca go̱o̱r ba naŋ gua̱a̱th mi ci thieek kɛ dec dɔaar. Ca go̱o̱r ba naŋ kä dimɛ. Kɛ nhiam män ca naŋ kɔnɛ tha̱a̱ŋ nath rɛy dhɔaaran. Ɣän kɔnɛ Bo̱th Duɔl Dhɔr kɛ Tut Wäl Dɛŋ kɛ Tuac Jɔak, Jɔ̱ɔ̱n Tuac Jɔak, kɛ Cuɔl Tut Dɛŋ. Kɛn kɔn gaat da̱ŋ dhiec tëë ca naŋ cakɔ dhol cakɔ naŋ kä dimɛ. Lot ɣöö riɛk i̱ dan ëë cakɛ la̱t kɛ dhol i̱ riɛk i̱ bumbum kɛ ɣöö cikɛ ben cikɛ to̱l kä Adith thilɛ kɛ gua̱ny nyuur kɛ thi̱n. Lätdɛ wut mi ci lɔcdɛ pat kɛ kui̱ kɛ ɣöö nɛnɛ duɔ̱ɔ̱p wuni mi jiɛkɛ wec nak naath thi̱n. Ɛ kɛl mi la example kɛnɛ mat dee ca kulɛ mana kä Nyanya 1, Nyanya 2 kɛnɛ SPLA. Mi da̱a̱n ruac thi̱n ruac kä jɛn ciaŋ ɛmɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö nɛnɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri mi canɛ rɔ pal paadä. Ala ɣöö cuŋ ram mi guiy ram mi ni waŋdä kä rɔaadɛ. Cɛ dhɔran ɣäädɛ te ri pa̱ny cɛ dhɔran moc kɛ riɛk mi di̱i̱t ro̱l nɛmɛ. Kɛ guecdä mi guecä ɣän tëëkɛ mi cä lar kɛ lät ni Christmas. Kɛ ɣöö every Christmas mi cɛ ben kä kɔn diaal la kɔn ɛ gɔ̱r. La kɔn a gɔ̱r ruɔ̱n mɛ ruɔ̱n mi gɔaa bi mal te thi̱n walɛ. Lot ɣöö thilɛ mi jiääk bi lɛ ben a kula ci lɛ ciek ruɔ̱n ɛ thaar. Ruɔ̱n ɛ thaar ɛ kula ruɔ̱n te kɔn thi̱n ɛ mëë cɛ ben tɛn cɛ warɛgatdä cɛ gɔ̱r cɛ lär cɛ la̱th raar. Ala my own prediction kä rɔaadä kɛ guecdä. Cɛ wä ɣän puɔ̱nydä thilɛ warɛga bä gɔ̱r walɛ. Kɛ kui̱ cu nɛnɛ bi ɣɔw tekɛ mal. I̱ kiɛ ruɔ̱n mɛ ba ruɔ̱n mi gɔaa ko every year. La gɔ̱a̱rä kä bi lɛ wä di̱t ni riɛk in wä tuɔɔk kɛ ruɔ̱n mɔ, then ruɔ̱n i̱ ci duɔth jɔk. Cɛ wä dɔŋ bɛ lɛ tekɛ riɛk ti ŋuan ti lɛl ben ti lɛl ben cɛ bi la ruɔ̱n mɔ bɛ gɔaa bɛ pa̱a̱r kɛ run tëë kɔn tëë ca tëë ci wä ni wal. Wanɛ mɔ cɛ warɛga mɔ cä gɔ̱a̱rɛ cɛ wa thilɛ ŋa̱t thilɛ mal. Mi bä lɛ cɔl ti tɔ̱ bi ɣɔw tekɛ mal ruɔ̱n mi gɔaa ko run kɔn ɛn mi cä guic ni kɛn gua̱th tëë kɔn run kɔn la jiäk kɛ lɔŋ. Ku la gɔaa ni run tëë kɔn tëë ci wä. Ɛn walɛ nɛmɛ kɛ ɛn wanɛ mɛ ni kɛn my prediction ɛ dan dɔ̱ŋ tëë ram i̱ warɛga ti jek ni. Kä kɛn i̱ jek dɔ̱ŋ bi jek ko la kɛn wä mi bäkɛ nhial. Tɛmɛ ni kɛ jɛn ruɔ̱n ɛ dan ni kɛn tuk di ni kɛ jɛn tuk Christmas ɛ. Ci riɛk ti la tuɔɔk thi̱n cikɛ tuɔɔk ko ɣän mɛ luɔt jɛ kɛ jɛ. Luɔt jɛ ko mɛ walɛ mɛ nyieny na kɛ jalap. Jalap la bek kɛ pay rɛw, pay diɔ̱k. Amäni pay ŋuan, pay dhiec bi ko̱r bɛ ŋuɔk. Ko bi dhil ba dup ba kä cover. So Christmas la la̱t kɛ ni mal thi̱n, la la̱t kɛ ni, la pal kɛ ni mal, la ɣööth kɛ ni ɣɔk, la cam kɛ ni rɛc, la math kɛ ni kɔaŋ. Kɛ Christmas tëë wal. Mëë ci kumɛ dan ben ɛ kumɛ dan kɔn nɛy ti ca̱a̱r. Canɛ ciaŋ ɛ dan ɛ la la̱t kɛ Christmas canɛ ben nyɔk mi tɛn kɔn ɛ. Canɛ Christmas canɛ loc ɛ la gua̱a̱k ko̱o̱r kä kɔn. Mi käp kɔn rɔ ko̱o̱r thi̱n. Näk na rɔ thi̱n, pɛc na rɔ thi̱n. So jɛn ɛ dan ɛ bä kɛ my prediction kiɛ kɛ durim nɛ mɛ lar nɛ mɔ cɛ bi lat ko ta̱a̱ te kɔn thi̱n kɔn nɛy ti ca̱a̱r. Cɛ ciaŋ cɛ bäl. Ko lät kɔn tin ca dee lat. ɛ nɛy ti tëk. Exactly cɛ kɛn gua̱a̱ yɛ bä Christmas ci ŋɔak diaal cikɛ tuɔɔk. So min luɔtdä kɛ nɛmɛ dhɔran kɔn Nuääri mi te kɔn kɛ nɛy ti neen kiɛ te kɔn kɛ gueec kiɛ te kɔn kɛ nɛy ti la cär. Ruɔ̱n wal ɛmɛ bi yɛn a lath nhiam ko jɛ ruɔ̱n ɛn bɛc ni jɛ rɛy run di diaal ko nɛy ti ci li̱w kä kɔn kɔn Nuääri kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ kɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ti canɛ nɔmbɔr yɛn canɛ bi jɛ ko li̱w na gööl gua̱nh ti nyin ŋuan. Li̱w na rɛy kamni kä refugee camp. Li̱w nɛy ti nyin ŋuan ci bi raar kä Europe. Li̱w na rɛy yiëri kä Libya kɛ Tunisia. Nuɔr kɛ li̱w nɔmɔ. Li̱w na rɛy ko̱o̱ri kä South, li̱w na rol bunyni. Kam nath kɛ Bär, kam nath kɛ Jɛpɛ, kam dan kɛ Tɛɛt, kam dan kɛ Ja̱a̱ŋ, kam dan kɛ Jalamni. Tɔ diaal tɔ̱ kɛ li̱th ti nak kɛ ni kɔn. Lon wi̱c mi wi̱c mi thil dit ti ruac kɛɛl kä wi̱c mi thil leadership ti ruac kɛɛl ba dhɔrun jek ala diaany ba jek ala gɔl cuɔl thi cul. Mi bi ram a bä bɛ ben nyuur rɛydɛ. Bɛ jak jiakä bɛ kɛ lat. Ko ŋa̱c kɛ jɛ di ŋa̱c kɛ jɛ yɛn te yɛn gööli. Mi nhiamdiɛn tëë ka̱a̱ŋ mi la kɔn a liŋ mi la kɔn a kääŋ kä la kɔn a lat la muaŋ. A ɣöö wa jɛn nyaŋ puɔ̱nydɛ la cäl la dual kɛ jɛ. I mean cäl la ya nyaŋ la dual kɛ cäl. Ko cäl la tuut mi di̱i̱t mi te jiac mi di̱i̱t mi dhok dhok. Gar mi yɔl gɔak mi bum bum. La nyaŋ la dual ko nyaŋ kɛn rep rep. Duundɛ bum rɛ cɔɔn. Kɛ kui̱c mɔ mi la cäl la bee nyaŋ rɔ bar ma ji̱ la rɔ bar kɛ ɛn ji̱n ta̱a̱ kɛ ŋu thil la lɛc. Cɛ kuɔk thin amäni mëë ci gua̱a̱th cɛ ben kɛ kui̱c ɣöö nɛnɛ ba thokdɛ ba thɛp mäni mëë cɛ thokdɛ thop ca thokdɛ ca thɛp jɛ ni ku kɔn la liŋ rɛy ka̱a̱ŋä. Ɣöö ŋak cɛ thokdɛ thop ciɛ cɛl. Min daan in bä kɛ ri kɔn. Diɛw dee ri tëëk kɛ naath kä kɔn ti ci thokdiɛn thop kɛ thop cal. Kɛ ɣöö duŋ mi ciɛ jɛn inɔ kɔn mëëdan ni kɛ a ku ben ni kä jɛn SPLA kɛ kɔn nɛy ti tekɛ dignity. Ti luɔth kɛ kä dup diaal ti nyin ŋuan. Ti tekɛ history mi very beautiful mi la lɛŋkɛ. Mi ca ji̱ nɛn puɔ̱ny ji̱ Nuäär. La naath ɛ ko̱t guic ɛ bi raan waŋdɛ ruac ni kɛ pi̱w ciɛ kɛ guic kɛ guic la guic kɛ tiɛɛl. Mi guic dɛy rial. Bi ko̱o̱r ni gakɛ. Cɛ jak ŋäc ɛ gakɛ ka̱ny ci ko̱o̱r ni kɛ guic in guic ɛ dɛy rial kɛ go̱o̱r jɛ derɛ kɛ cam. Ɛ jɛn guic mi la guic kɛ Nuäär walä. Ko tha̱a̱ŋ Kuɔth la da̱a̱ wa̱a̱ ram mi jäl kɛ nhial ciɛ i̱ dɔ̱ŋ cɛ jäl kɛ piny. Ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛn gua̱a̱th ɛ thia̱k ɛmɛ cärɛ mi canɛ dee guic ɣöö tëëkɛ nɛy ti ci kɔn yar. Ti ca maan in tekɛ kɔn ca jakä bi di̱ŋ. Ca kɔn jakä kɔ kɔn ba kɔn dhɔl kɛ ŋuni kɛ riet in bä thuk ni kɔn. So ca thokdan canɛ thokdan thop ciɛ cäl. Kɛ ji̱n mi muɔ̱ɔ̱ŋi mi lat kɛ wecdun jɔ̱ɔ̱r. Ɛ ji̱ tɛ̈run ɛ nɛy ti kɛ kiɛn ti kɛ ri̱c ni ku. Kiɛ dɔ̱ŋ la mi̱th kɛ kɛɛl kä ti̱i̱ kɛ kɛɛl kä ji̱n bi rɔɔdu marɛ imɔŋ nɔmɔ. Ɛ bɛ tekɛ riet mi laar ca thokdu thiap. Puɔ̱nydu mi lat wecdun jɔ̱ɔ̱r. Ɛ ben raar i̱ thuɔ̱kdu lat wecdun jɔ̱ɔ̱r ɛ kuɛɛth yɛ wec ɛ jiääk ɛmɔ. Kä jɛ wec ɛ dap kɛ lapdu mëë tɛt kɛ lapdu piny thi̱n. Walä. Ɛ muɔɔr kɛnɛ dɔŋ ti da̱a̱ ti gam kɛ ji̱. Kä biɛ bɛ lar wec ɛmɔ jiäkä ca thokdu thiap ci thokdu ciɛ thop ci cäl. Lundɛ ti cien tɔ̱rɔ mi cikɛ tuɔɔk la ji̱ a dhɔlkɛ. Ba ji̱ to̱o̱k kɛ dhɔl before ɛ ken ŋäni kɔn cop kä nɛɛku. Ba kɔn gak ni ji̱, ba kɔn kueth ni ji̱, ba kɔn yam ni ji̱ kɛ riet. Ba ji̱ a yam kɛ kä bi thokdu bi waŋdu bi cuɔt piny kiɛ bi wi̱cdu bi cuɔt piny. Kɛ ɣöö jɛn duali kɛ kɛ ɣöö di te tëëdiɛn kɛ ŋu, te tëëdiɛn kɛ kuän. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ wä ruac kɛ ruac la ruac kɛ wut ba kuän ni daan ba woc kiɛ dɔ̱ŋ ba i̱ piɛm ba i̱ moc ram mi nyiee yɛn ba i̱ tuk kɛ kɛn. Duali kɛ run. Kɛ kui̱c mɔ cärɛ mi canɛ thokdan. Canɛ thok piɛ cä lɛ jɛn bä kɛ dhɔal kä jɛn bä kɛ wecdan kä kɛn gaat kɔn. Ti canɛ kulɛ dap ti ŋam bikɛ gaŋ. Ciɛ mɔ tɔ̱ cärɛ mi canɛ pel kɛ gaŋdiɛn. Ko ɛn ni gua̱a̱th mi li̱w kɔn thi̱n ɛ täämɛ pa̱ny nɛy ti li̱w kɛ kɛn gaat ti dieth kɔn ti kä kɛn gaat kɔn pa̱nykiɛn. Kä thilɛ raan ni da̱r wi̱i̱ni kɔn diaal kiɛ kä märkɛ ni kɔn capital city. Kua kɔ päl kɔn ji̱ raar, kɔn ji̱ raar ti cä loc ni kɛ nyin ŋuan rɛy ka̱thi̱n ni kä ɣöö cä nɛy kɛ wut mi ci ɣööth cien tuaydɛ mi la thiec jɔw mi ci ɣööth dhɔr cien tuaydu. Ba gaat ku cɔl i̱ gaat nyɛŋadi. Ba ji̱ cɔl i̱ cɔl nyɛŋadi. Mi tëëkɛ mi cam kɛ kiɛ kɛ mi latkɛ ba wee cɔal i̱ cɔl nyɛŋadi. Mi latkɛ mi dee na näk kɛ dee wec ɛmɔ näk ca jɛ cɔal kɛ thi̱n. La kɛnɛ kɔn lat kɛn gaat da̱a̱ wec ɛ dhɛn. Ba kulɛ bi jiök ni ji̱ kɔn ni banɛ wä wanɛ mɛnɛ dɔ̱ŋ yɛn bi kulɛ wä ko̱o̱r kɛ naak kɛɛl either ba yɛ wä näk kiɛ bi wä tëk kiɛ bi raan wä näk. Cäŋ dan wi̱i̱ raan wä näk la ja̱ ŋäc ji̱ ji̱n ni ciɛ ji̱ raan wec ɛmɔ. Ko̱o̱m cɔal i̱ cu raan la ja̱ col nɛɛkɛ. Kä go̱o̱rkɛ jɛ tëë ram ba wä näk kɛ ji̱n ci raan mi näk cien tɔydu ba wä näk ni raan dhɔr cie muɔɔr. Ɛ jɛn mi kual i̱ ca̱a̱t kɛn ɛmɛ kɛ kɔn cä nɛy kɔn nɛy ci ben kä Europe ti kiɛ kä country ni kɔ̱kiɛn cä nɛy kɛ wut mi ci ɣööth cien tɔydi. Thilɛ kɔ jɔw mi di̱i̱t mi dee wec cieeny mi dee wec gɛr. But dee kɔ ŋɔak dee kɛ lat kɛ bia kɛ kulɛ liŋ yɛn nɛy ti teth yɛn nɛy ti kɔn kula ji̱ wec. Kɛ wec te di cɛ duɔth kɛ yɛ. Mi cäŋ ruac nɛy ɛ kuäth nɛy yɛ. Ruac ni wi̱c mi tëk tha̱a̱ŋ gua̱th dee lar ɛnɔ. Kɛ ɣöö thilɛ kɔ influence mi lɛl ɛ wä dee wec mi dɔ̱ŋ dee wä liŋ ɛ ba wä lät ŋɔak. Ɛ riet mi ciɛ kɛ riet mi wä nɛnɛ tëëkɛ hostile country, I mean hostile district. Kɛ county kä Nuɔ̱ɔ̱r kɛn friend district kä Nuɔ̱ɔ̱r. Lot hostile county kɛ enemy. Lot kɛn kɛ enemy kä ŋa kä kumä. Kä ŋa kä nɛy ti kɔn tekɛ power. Dee thiecdan ku la okay. Kɛ ɣöö Lombora ciɛ jɛ lat jɛn kɛ ɣöö jɛn ŋa̱cɛ jɛ ciandiɛn nɛy ti la cual ji̱ kä Jubɛ. Kɛ nɛy ti la par kɛ nɔrɔ ciɛ tak puɔ̱ny ran. Thilɛ raan kɛ mi dee rɛ tuɔk kä jɛ jɛn kä rɔaadɛ a bɛ jɛ lat di kɛ guäth thil duɔ̱ɔ̱r mi dee a lat. Cɛ dee tuɔm kɔn kɔn nuɔr ko̱ mi nhiam ni thilɛ kɔn tɛr kɛ kɛ. Thilɛ kɔn key kɛ kɛ. Thilɛ mi derɛ wä naŋ thi̱n ɛ bɛ wä lar tekɛ hospital i̱ kɛ pɛrɛɛni ɣän i̱ min lat jɛ kɛ jɛ. Ca cuay ciɛ kɛ tut jiök. Ko nyam nyam ni kɛ ti la cuay kɛ. La liep wä mi raan bä raar kä bo̱o̱th thok ram mi di̱i̱t naan ku la raandiɛn. Ɣöö kɔn cakɛ gɔ̱a̱r kɛɛl kɛ ŋäc nɛy ta̱a̱ in tekɛ kɛ cakɛ kɔn nyiëë kɛ ni guɔth diaal. Luɔt ɣöö riet in laarɛ ɛ riet mi bä raar kä gat ja̱a̱ni. Bɛ raar kä Kuɔl Manyaŋ kɛnɛ däman ni Makuei Lueth kɛ ja̱ŋdiɛn te thi̱n ɛ mi ca riɛt ɛ mi ca lat ɛ ca rialikä. Kɛ ɣöö mi ba ben kuɛn kä conference kɛ warɛgakdan lun ɣöö jɛn ɛ document. Kä mi wä kä document ci ram kɛl a dee decide kä rɔaadɛ i̱ kɛ ji̱n secretary kä cabinet. Mi cä banɛ ka̱n ni nɛnɛ i̱ jɛn i̱ gat cɔal i̱ Limboro mɔ i̱ jɛn gɔ̱r grɛt ɛ kulɛ gɔ̱r di. Secretary mi la la̱r kɛ mi danɛ mi la̱t cä ya lät kä rɔaadɛ kä jɛn mi cɛ gɔ̱r bä secretary ɛ ciɛ draft. Lot ɔ bi no̱ŋ your boss kɛ bɛ kulɛ kɔn wä kuɛn. Bɛ tin jiäk tin thi̱n bɛ kä wä woc kiɛ bɛ tin gɔw bɛ guic mɔ bɛ lɛ wä mat thi̱n. Jɛn a dee la lät kɛ mi la lat kɛ maktab ni ɣän ni Lombora mi da̱a̱n cɛ tuɔɔk in cɛ lat ɛ duŋ gaat ni kɔn. Gaat ci nyɛ ruɔp kɛn tekɛ kɛ puɔ̱nydɛ kɛ ci kɛn dee wä ŋa̱c wi̱i̱ ti nɛnɛ kɛn kɛ hospital. Okay. Canɛ ku ŋa̱c puc tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ lar jɛ kɛ hospital, kɛ hospital puc kɛ duŋ mi ci hospital. Thilɛ Nathir dhɔr Gaa-jiök mi dee ben bok kɛ chemical weapon. Dhɔr mɛ cual dhɔr Gaa-jiök mi duŋ mi la naath ruac kɛ jala mi la lar kɛ. Kɛn ɣöö ti la nɛy ka lat kä maktab lat jɔr wan mɛ ca riwdiɛn ca kɛ liŋ na. Mi kɛ ti liɛŋ kɛ dee jɛ ŋa̱c ɣöö kumɛ jɛn puɔ̱nydɛ ɛn ɣöö bi wä tekɛ mi cɔal i̱ kumɛ. Go̱o̱r kɛ jɛ kɛ Nasir mëëdan. Ni kä Anyanya 1, mäni Anyanya 2, mäni SPLA. Kɛ ɣöö kɛ nɛy tëë kɔn tëë wä dɔɔr kä Pucala kɛn diaal kɛ dhol Gaa-jiök. Ti cɛ guɛl kɛ ja̱a̱ŋ ti tɔt kɛnɛ tɛ̈t ti kɛl kɛɛl. Nɛy tëë kɔn tëë la second kä Gaa-jiök kä Nuääri mi wä na kä title kä tribe kɛ bär. Ɛ kɛn tëë kɔn i̱ kulɛ wä kɔɔr Nuääri kɛn nɛy tëë kɔn i̱ da̱k kä Pucala. Lunydiɛn jɔk mɔ ci na luny jɔk cikɛ ben duɔth kä mi la cɔal a tɛɛdi. Ci Nuääri ci kɛn ɛ baap kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl kɛ tɛɛt kɛn kɛn ni riit kä Bar Lual. Mëë ca ko̱r Bar Lual mëë ca ben tɛɛt ci tɛɛt kɛn ja̱a̱ŋ cikɛ jiɛɛn ci wä wi̱i̱diɛn ci Nuääri cikɛ duɔth kärɔ. Dholi Gaa-jiök cikɛ duɔth. Lon nɔnɔ nɛ thilɛ mi ca lat ɛ ci kɔn te thi̱n. Mi luɔt ni mi kɛ jɛ cɛ lon nɔnɔ nɛ cikɛ participate kɛ kui̱ ko̱o̱r. Participation dan in dee luth ni wecdan ɛ ɣöö kɔn kɛ kɔn ji̱ lat ɛ kɔn ji̱ duɔ̱p. Nɛy tëë kua kumɛ lɛ fiit kɛ ti nyin ŋuan tëë kua kɛ kua kumɛ lɛ nyuɔ̱ɔ̱r kä kua lɛ mi̱eth ni kɛ jɛ na Anyanya 1, Anyanya 2, SPLA. Amäni ɣa̱c ɣöö kɛn diaal kɛ tɔ̱tɔ̱ mi tëëkɛ ti jiäk jiäk rɛy dhori kɔn kɔn ji̱ käny dɔaar. Kɛ kɔn la ji̱ border rɔ ti nhiam ti la ŋa̱l cuɔpkɛ kɛ kɔn kun na nyuɔ̱ɔ̱rɔ kɔn kun na tiee tɔ kɛ jäl kɛ dup kɛ ŋɔak cam ɣɔɔ kɔn luɔm ŋɔ nyiee kɔn dham ŋɔ män kɔn. Math kɛ pi̱i̱ kɔn kɛn and then tɔɔc kɛ tecni kɔn juap kɛ ruɔp kɔn kɛn. Ɛmɔ bikɛ rɔ lɛ yiath piny bikɛ a wuni dɛl ben ciɛk ni kɔn jiɛk. Diɛw jɛ ɛn thilɛ mi ci jiɛk mi dee wecdan dee buk jɛ kɛ chemical. Kɔ kɛ gat ti̱ti̱ duŋ mi wä na ruac yɛ banɛ wä luɔk cäŋ dɔ̱diɛn. Ɛn ɣöö bi dhɔran mɛ bi tekɛ ti jiäk rɛydɛ. A bi ko̱r ɛmɔ bɛ cop tëë puɔ̱nydiɛn kɛn jaak. Kɛ ko̱r mi ci rɔɔdɛ riet ni kä ti nyin ŋuan ti la naath ɛ nak kɛ baaŋ. Duundɛ ɣöö jɛn mëë cɛ ben tuɔɔk ci naarä käp kɛɛl kɛ kui̱c kɛ ɣöö tëëkɛ mi la cɔal i̱ ŋot ŋa̱a̱ny ci gat cikɛ rɔ ŋot ŋa̱a̱ny kɛ ko̱ ɛmɔ kuël lɛl a kuël lɛl ca kac ca lar jɛn ëëdan i̱ kulɛ tuɔɔk ɛmɔ gat mi ca kɛ näk. Luɔt ɣöö kɛn ca dee lar ɛ genocide kɛ ɣöö ca kɛ jek kɛ tetkiɛn kɛ wuni ti tekɛ mäc di̱t di̱t. Ti ba̱ny ni mäckiɛn piny ɛ kɛn. Kɛ ɣöö ci ko̱r cɛ bɛc. Kɛ kui̱c mɔ ɛn bä ben bä luny jɔk. Yeah, kɛ kui̱c mɔ ca dee lar ni tëëkɛ i̱ ca kɛ moc kɛ genocide. Nɛy ti la lar kɛ ca moc kɛ genocide kɛ nɛy ti jäl kɛ tetkiɛn. Cu ji̱ kumɛ ti geer ni kɛ cikɛ ben ni ko̱o̱r ni thok wath ni kä mi la cɔal i̱ Nasir in la border city. Mi tëë riɛk mi cikɛ ben jek ca dee lar ni i̱ ca kɛ genocide. Lot dee ko̱r kɛn ko̱r. Jɛn cɛ dee go̱r ba dhol i̱ ba kɛ ben ŋak, ba dhol i̱ ba kɛ ben joc rɛy dhɔariɛn. Mi la mac käl jɛ nɛn. Ro̱o̱l lan cäŋ jɛ pur buɔ̱p kɛnɛ diw ga̱a̱c tëë kɔn kɛ Nyanya wan mëëdan ëë tɛl kɛ ko̱ri. Kɛn pua̱nykiɛn cikɛ wecdiɛn gaŋ. Kä kɛn, 'cause this is the example mi dee thok thilɛ ti kɔ̱kiɛn ŋa̱cɛ. Ram mi dɔ̱diɛn ɛ wut mi la cɔl i̱ Gaŋ Luaal. Kɛnɛ Cuɔl Wec Tuɔɔr rɛy Lɔɔkä. Cikɛ gaatkiɛn gaŋ. Kä kɛn gua̱th tɔ̱ thilɛ kɛ kuec kɛ thok kɛ kɛn. Ruac kɛ kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱rä. La kɛn jɛ lam ni a jiök ni mɛ lätdi mɛ cɛ dee gɔaa jiɛkɛ. Kä ba kɛ liŋ ba kɛ päl. Ɛ jɛn ɛ kulɛ ca kɛ Nathɛr mëë dan Nathɛr thil ni ŋuan ni ca näk rɛy dee jɛ lam ni. Ti ca yuɔr rɛy cuɔl, ti ca yuɔr yiër kɛ cuali. Mëë dan ɛ ci tuɔɔk gua̱a̱c ca na nak thin ɛlɔ̱ŋ ɛ Akobo. Ko mëë tuɔɔk kä Akobo ɛ mat pi̱i̱ni ti ŋuan Pi Lel kɛnɛ Pi yiër mi la cɔl Pi Bo̱o̱r. Cikɛ liöm kɛ yiër mi cɔal i̱ Guiy. Mëë cikɛ liöm cɛ thil biɛl mi ŋickɛ. What I mean for pi̱w. Lot Akobo yɛn ɛ do̱r ti gööl, yɛn ɛ Lɔw kɛnɛ Bär kɛ Ji̱käny. Kɛ thia̱a̱c di̱t ni tëë kɔn dee tekɛ ŋa̱t tha̱a̱ŋdiɛn kɛ Ji̱käny kä kɔk kui̱ yiër. Ti lät ro̱o̱ Lɔɔk kä thɔŋ mi kä Akobo riwdiɛn diaal tha̱a̱ŋkiɛn ŋuan kɛ Bär. And then kɛ Lɔw cikɛ mat ko car a liŋ a jɛn ni dan kulɛ dit kɛ li̱ Akobo. Mëë kui̱ kɛ li̱ Nathɛr ɣöö kɛn ji̱ Nathɛr, kɛn ji̱ Nathɛr kärɔ̱ kɛn Ji̱käny. Mëë kui̱ kɛ li̱ Wulaŋ kɛn Ji̱käny a lo̱o̱ ŋa̱c kɛn jɛ gat ŋa̱k ɛmɔ mi tëëk jäl mi ben ba protected. Diɛw dee dɔ̱ŋ cɛ dee pa̱a̱r kɛ dhɛmɛn te kɔn thi̱nɛ kɛ dhɛmɛn te kɔn thi̱nɛ. Mi lat jɛ kɛ thuk mɛnyni kɔn diaal kɛ kɔn dee dɔaar ti ci serve kä SPLA, ti tekɛ guɔ̱r kä SPLA, ti canɛ rɛk canɛ kɛ kap kä SPLA. Te kɔn kɛ type ti canɛ lead. Te kɔn kɛ rɛk ti ŋuan kɛ nɛy ti ŋuan ti canɛ naak. Te kɔn kɛ nɛy ti ŋuan ti canɛ protected. Kɛ ɣöö gua̱a̱th mi ci lät thi̱n rɛy kumɛ kä muɔɔr, kumɛ kä guur, ca gaat ciɛ muɔɔr dee bi nyɔk kɛ mi kuak cieŋ jiɛk. Ciɛ kul a gat mi kap. Gua̱a̱th te kɔn thi̱nɛ, te kɔn kɛ gɔ̱a̱r ti ŋuan ti cɛ lɛ a gaat a nyany ɣɔn te gɔ̱r nɛy da̱ŋ diɔ̱k ŋuan ti ŋa̱c kɛn i̱ ciötkiɛn kɛnɛ pua̱nykiɛn. Te mɛ gɔ̱a̱r kɔn cakɛ luŋ mi kuɛn kɛ kɛ. Mi thok liŋ li̱n ni dek na gaŋ kɛ thok liŋ ni kä do̱ thok jɛ lam dek na gaŋ kɛ thok jɛ lam ni kä thok nuɔ̱ɔ̱rä dek na gaŋ kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ thuk diaal tɔ̱ ŋäc kɔn kɛ. Ŋot i̱ ci kɔn dhɔran dee pal kɛ ɣöö i̱ bi dhɔran i̱ bɛ jiɛɛk dee i̱ riɛt kɛ ɣöö tëëkɛ mi la lar kɛ nuɔ̱ɔ̱ri la thok gua̱r ɛ bokɛ. Mi tëëkɛ mi cɛ cop ni rɛy dhɔaarun. Ci cop kä muɔɔr mi dɔaaŋ kɛnɛ guur mi dɔaaŋ. Kɛ gaat di kɔc kɔc nɔmɔ jɛn gua̱a̱th dan in la raan rit thi̱n bɛ lar nɔmɔ ca dee lat. Mi lat di kɛ thokdu nɔmɔ ca dee lat ci tɛɛr i̱ ko̱r ɔ thɛɛr ram di i̱ wä näk kɛ ɣöö ji̱ la ni nɔmɔ ca dee lat. Te mi gaat kɔn cikɛ ben ɛ lat nɛy tin la victim. Kä everywhere gaat kɔn ŋa̱ni kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Kä kumɛ lar kɛ jɛ yɛ wanɛ nɛ kumɛ ruacɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɣän ka̱n kulɛ mi ruɔk Jubɛ kä ka̱n mi ruɔk Makal. A jɛn ta̱a̱ dɔaar ɛ walɛ tekɛ dɔɔr cä ri ni jɛ kä America mëë dan cua ben wä kä Nathɛr mëë pay Nathɛr pay käp. So thilɛ ti ŋuan ti cä wä liŋ cä guic ni ciaŋ kä wä ci ciaŋ cɛ rɔ change. Cɛ lɛ ta̱a̱ dan i̱ dɔ̱ŋ tekɛ nɛy thi̱n. Lar kɛ jɛ kumɛ jɛn lat nyam nyam ni jɛ kumɛ kɛnɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ ŋa̱t kɛnɛ tɛɛt kɛ bär. Kɛ ti la cɔl kɔn la cɔl dhɔŋni. Kɛ jur coli. Amäni cay. Amäni nup lar kɛ jɛ kumɛ nɛ mɛ kumɛ nɛ ni da̱ŋ rɛw. Wa kumɛ ja̱a̱ŋ ni kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣöö bi ja̱ŋ jek a president bi kɔr bi jek deputy dee nuɔ̱ɔ̱r. Bi ja̱ŋ jek a la chief staff kɔr nɛ mɛ te ni nuɔ̱ɔ̱r thi̱n. Bi jek a la minister bita wildlife kɔr nɛ mɛ te ni ja̱ŋ kɔrɛ. Bi jek mi la cɔl library office te ni nuɔ̱ɔ̱r nhiam guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ ɛ ja̱ŋ. Lot do̱n ɛnɛ do̱r kɔɔr wä cɛr kɛ juɔth. Ɛn gua̱a̱th mi lät nath thi̱n ba nuɔ̱ɔ̱r yi̱k nööŋ kɔɔr ja̱ŋ. Ɛn gua̱a̱th mi te nath thi̱n ba ja̱ŋ yi̱k nööŋ kɔɔr nuɔ̱ɔ̱r. Ɛ kumɛ dan. Wa ɛ kumɛ dan i̱di. Dee ra ɣöö tɛɛr kɔn kumɛ kiɛ dee ra ɣöö ŋuan kɔn. Nɔmɔ ɣän dee an thɛrɛ biɛ ku jek gari tin tekä kumɛ yɛ Salva Kiir in lät kumɛ. Ɛŋu mi jak kumɛ kä jak bi te ni nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Lot ɣän nɔmɔ Ɛn ɛ kɛn yɛn bi ku answer. What do you know about it? Nɛ mɛ tämɛ cɛ nɛy ti ŋuan kä gaat di tin cuali lɛ wakä kɔn cɛ kɛ juɔc raar. Kä thuɔ̱k tɛ thit, okay, kä kɔn mi cali ku ŋuan kä kum mi dee kɔn pee ruac kä kum ɛŋu? Min dee yɛn wec jakä ɣöö nɛnɛ waŋ kɛ jɛ ɛ kum. Kä yɛn kɛ yɛn ji̱ kum. Ɛŋu cɛ rɔɔdɛ lɛ yɛ wec waŋ ja̱a̱ŋ? Kɛ ɣöö pa̱nykiɛn kɛ ja̱a̱ŋ kual cɔl ja̱a̱ŋ wec mi kɛn ciɛ nɛy ti pay moc kɛ mäc ti. Kä Makal tɛɛt kɛn ja̱a̱ŋ mi kɛn ca jakä bia ji̱ ko̱o̱rä. A la̱r kɛ ji̱ käny. Ɛn ɣöö tɛmɛ pa̱ny thilɛ kumɛ bil nyieny kɛ yɛ. Yɛn ji̱ kumɛ cuɔ̱ŋ kɛ cuɔ̱ŋ la cuŋ kɛ kumɛ walä. Alo yɛn bia te riak ni kun. Bia ben yɔ bi yɛn bi rɛy ni ko̱r. Kui̱ni da̱ŋ rɛw. Ɛ thil kui̱ kɛn mi bia ɣɔr kɛ kui̱ mi bia giŋ. And then bi ji̱ käny bikɛ wä ko̱r kɛnɛ Padaŋ. Kɛ ji̱ ko̱r a kɔn ji̱ käny kɛ Padaŋ. Ŋɔɔk Lual Yak kɛ Duɔ̱ŋ Jɔl kä Akɔkɔ kɛ nɛy la cɔal i̱ Nyuɛɛl kä Maluth, plus Gatdraŋ ala Abiɛlaŋ. Duɔ̱ɔ̱rkiɛn kɛ da̱ŋ ŋuan kɛn gat ja̱a̱n Padaŋ. Mi tëëkɛ mi lo̱k rɔ kam dak kɛ kɛ. Ba kɔn lat dala ɣöö kɔn ɣa̱a̱li. Gaa-jiök kɛ Gaa-jaak kɛ Gaa-guaŋ. Gua̱th da̱ŋ diɔ̱k tekɛ gua̱th ŋuan. Bi nɛy wäkä mëëdan cɛ thuɔ̱k. Thilɛ mi go̱o̱r kumɛ. Kä mi ɛ kumɛ, ɛŋu wa jur kɔ̱kiɛn ɔ ti gaatdi wakä moc kɛ mäc? Mäc ɛ ti tekɛ gaat ji̱ käny ti thilɛ ram mi käm kɛ kɛ. Kɔk kɛn kɛ kɛ ɣɔ̱kiɛn. Derɛ gɔaa kɛ dee Duɔ̱ŋ Jɔl kiɛ dee Padaŋ dee kɛ la lär kɛ yɛn kok rɔ mäc kɛ ɣɔ̱kun. Kɛ mäc ka thilɛ i̱ dɔaar wanɔ. Te di cɛ ci ŋɔak tɔ̱ ca kɛ lath lät la ɣöö dhɔran ca jɛ kä naak diaal ti nyin ŋuan. Bär thi̱n ca kɛ employ kɛ ɣöö kɛ ji̱ tɛ̈ran bikɛ ko̱r yɛn nööŋ. Jɛ ba thi̱n nööŋ ko̱r i̱ ciaŋ nööŋ lɔw ko̱r. Ja̱a̱ŋ thi̱n kɛ kumɛ kɛɛl. Tɛ̈t wi̱ni mi kɛ ja̱a̱ŋkiɛn. Nyieny kɔn kɛ wi̱i̱ wäl cɛ kɛ mëë ca lar nyit thiëëŋ ni mëë run mëë. I̱ kɔn nyieny kɛ wi̱i̱ wäl cɛ rɔ nyɔk loc thi̱n ɣöö nyieny kɔn kɛ wi̱i̱ wäl kɛ ɣöö Salva Kiir ŋäcɛ no̱o̱ŋ nath kɛ kui̱ kɛ ɣöö di min no̱o̱ŋ na kɛ jɛ jɛn te tëëd kɛ yio̱w yio̱w ti kun na lɛ li̱w kɛ buɔth kɛ ti. Kä Juba a ci na käp ku päli Juba ni ɛn ji̱ Malakal kɛnɛ Märkɛth ni Wulaŋ ni Nathɛr i̱ mac wun i̱ jiökɔwni. Thilɛ rial mi raan käp ni mëë ku kumɛ dan mëë kuɛ wä rɛc. Kä lätdɛ bä ëë jɛ ni raan kumɛ ɛ cäŋ ɛ guɔ̱r kumɛ. Kɛ ɣöö di wä yɛ tëë kɛ dɔ̱diɛn mi bi ben kɛ mi la cual i̱ hope. Cɛ hope cɛ la̱th nhial kɛnɛ ɣöö kɔn can tekɛ kumɛ wa ca dee päl. Diɛw jɛ ruac ɛmɛ. Thilɛ ram mi kuɛth nɛ yɛ kä thilɛ ram mi kuɛth. But encouragement. Kä ɣöö ji̱n ci ji̱ dhɔaarun ci bi ja näkɛ ɛ ri̱c ni ku. Bi yi̱k la̱r kɛ jiäkɛ dɛn namɔ kɛ ɣöö thilɛ ram mi jiök yɛ wiaa ko̱o̱r. Mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ca gɔaa guic yɛn ɛ ca dee gɔaa kɛ ɣöö nɛ kɔn gaat kɔn cikɛ thil protection now. Kä nɛy dee kɛ gaŋ kɛ kɔn kɔn nɛy di̱t. Ciɛk yɛn ɛ kol te waŋ kumɛ kä te dee wec ɛ latdun. Ɣöö dee yɛn dhol dee yɛn jakä ɣöö nɛnɛ cikɛ bi cuɔth gua̱th ti jak jiääk. Cakɛ bi pär kɛ mi nak kɛ baŋ ciɛ mi nak kɛ baŋ ciɛ kɛ ɣɔ̱kɔ. Nɛn yɛn kɛ mëë cia kɛ nɛn. Ɛ wa Wulaŋ tëëkɛ nɛy ti ɣɔ̱a̱r kɛ kumɛ thi̱n. Nɛy ti ɣɔ̱a̱r kɛ kumɛ tin te kä Jubɛ ni kual cɔl i̱ gaat kɔn tin lät kɛɛl kɛ Salva Kiir. Ɛ wa kɛn ɣɔr kɛn kumɛ. Ɛ nɛy ci tuɔɔk kä Wulaŋ kɛ ɣöö ca kɛ thur kɛn thur ni diaal tin ca näk na nɛy ti kɔn nak kɛ ciɛ rɛc dee wec kä Wulaŋ. Ca nɛy ti ŋuan ca kɛ näk thi̱n nɛy tëë kɔn tëë ciɛ lar i̱ kɔn ni kɔn ji̱ kumɛ lot ɣöö kumɛ mi ɣöö ben. Bakɔ rɔ bɛ matdɛ bakɔ kulɛ bɛ nyuɔth duɔ̱ɔ̱p kɛn gua̱a̱k wä na jiɔm thi̱n kɛ pi̱w kɛ gua̱a̱k la tɔɔŋ wa nööŋ thi̱n. Instead kä tëë te lɔcdiɛn ca kɛ ŋuɔk lɔcdiɛn lot ɣöö ca näk nikɛ. Go̱r kɛ rɛy duëli. Ëë thon ca ji̱ ŋa̱c raan a wanɛ mɔ ba ji̱ jiök i̱ yio̱o̱r liɛl raar. Ba ji̱ bar tuth tuth nhiam nath. Kɛ ŋa̱ni kɛnɛ kumɛ. Kumɛ nɔmɔ. Ce̱tkɛ mi ca kɛ lip ɛ ji̱ Nathir cäŋ ëëdan i̱ wa kumɛ i̱ kam ben i̱ ba kɛ lor kɛ bɛr ti bo̱o̱r. Kiɛ ba kɛ lor kɛ ɣɔk ti na̱a̱kɛ. Kä yɔɔk kɛ kɔrɛ. Wä liɛn kɛ rɔ jɔk ca ɣɔk thiam jɔk ba bin dua̱c ni yɛ mac. Ɛn kumɛ nɔmɔ kɛn pa̱a̱r kɛ Christianity mëëdan ëë wa ci ben. Mëë nööŋ kɛ lik li̱th ni kɛ kɛn pa̱nykɛ la bäni kä nɔli. Tëë ci rɔ ta̱a̱y. Walɛ kɛ naath jiök palni nɔmɔ kän kulɛ tuɔɔk ro̱o̱l an a wa tuɔɔk ro̱o̱l South Africa ni ti̱ti̱. Ba na jiök yɛn ɛ palni. Pal in pal kɛ yɛ. Ba yɛ luɔ̱k ni mäc puɔ̱nykun ba yɛ näk. Ɛ jɛn mi ciɛ kɛ ta̱a̱ mɛ mɛ kual lat ɛ kumɛ dan ɛ kumɛ nɛy ti ca̱a̱r. Kumɛ dan kɔn nɛy ti ca̱a̱r, kɔn nɛy ti ca̱a̱r. Kumɛ dan kɔn nɛy ti ca̱a̱r o, kɔn nɛy ti ca̱a̱r o, kɔn nɛy ti ca̱a̱r. Wur dhuɔ̱ɔ̱r yal cuarɛ pɛk ni ɛn bia tëëd mi wee ben. Ji̱ käny gat rɛ kɛ luɔp mäni, ji̱ käny gat rɛ kɛ luɔp yɛn gaat ji̱ dɔaar gaat ji̱ gɛy. Kɔn tëëd ni mi wee ben ɛn kɔn ɛ kumɛ nɛy ni ca̱a̱r te cɛ kulɛ ben a la disease. Duali kɛ ram mi ca̱a̱r mi ciɛ kɛ ji̱. Kɛ ɣöö thilɛ kɛ pälikä. Ëë thun ji̱ ben waŋdɛ bɛ ji̱ bär. Kɛn cam kɛn kɛ kɛ naa. Mi cuɔl kɛ ni dëëcni. Dëëcni ca kɛ yi̱ŋ näk ɣa̱a̱li kä nak kɛ ko̱o̱r kä nɛy ca kol näk ɣa̱a̱li kɛ nɛy da̱ŋdi. Kɛ ɣöö mi nyieny kɛ raan ci dee näk ni raan kä rɔ a dumä ni ji̱n mi ba ji̱ näk naa. Ca nɛy ti ŋuan ca kɛ näk kä ji̱ käny dɔaar ɛ kɛn gaat ja̱a̱n ti nyieny kɛ gua̱thnikiɛn da̱ŋ rɛw. Ko̱r luɛɛl kiɛ ko̱r dɔmɔ kiɛ ko̱r lony den yuëël cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ näk kä ciɛ läŋ. Ca nɛy ti ŋuan ca kɛ näk ɛlɔ̱ŋ kä dholi ciɛ waŋ kɛɛc kɛ ko̱r ca̱ŋ kä ŋuan kä pay diɔ̱k. Kɛn ti ciɛn tɔ̱tɔ̱ dee ti ciɛn nakä ni kum. Mi dee na ruac kärɔ̱ kuɛ ca i̱ ca ja̱a̱ŋ ca kɛ näk. Ja̱a̱ŋ ti kuɔk rik thi̱n ɛ kɛn. Kä pua̱nykun yɛn gaat nuäärä tin kulɛ cieŋ kä kumä tin la representative kä kumä. Thilɛ yɛ jɔw, thilɛ mi dee yɛn a lar nɛ mɛ cɛ dee lät cɛ ɛ ba yɛ liŋ. Kɔn go̱o̱r nɛn liɛŋdun ciɛ ɣöö yɛn tëë ko̱r bia tɛr and then nɛ kumä kulɛ to̱l kä cia lar. Kɛ ɣöö gɔaa ni ɣöö ji̱n puɔ̱nydu bi duɔ̱ɔ̱r biɛ lar mi guic jiɛ jiɛk. Okay, mi guic yɛn ɛ gɔaa ɛ näk naan nak kɛ gaat kɔn. Kɛnɛ ko̱r ba bi tɛɛr rɛy gan kɔn. Kɛ displacement kua dhul kɔn kua kɛ displace wä kɛ cieŋ rɛy yiëri kɛ jɛ. Mi gɔaa kɛ yɛ. A jɛ a wec ŋäcɛ. Ba cu cɔl ni kɛ yɛn ji̱ thɔŋ mi. Run mi tëëk ti gɔw ti lɛl wä ben kɛ tëëk kɛ tëëk bo lɛl wä jɔɔc ci yɛn bi li ŋot ala wä yɛn. I̱ tëëk mi ba kam yɛ ɛ kɛn. Kɛ kui̱c kɛ ci yɛn ji̱ tɛɛr yɛn. Min go̱o̱r yɛn, go̱o̱r yɛn bia na gaŋ ko ɛn raan ti thok wath ciɛ kɛ title cɛ gɔ̱r. Ɛn ɣöö ci mi ŋɛɛny dee rɔ̱n ɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ cäŋ ci wä ciɛ kɛ ibrɔ. Wath dan in ti thi̱n puɔ̱nydu ji̱n gat ɛmɔ. Ɛ ji̱n gat ja̱a̱n, ɛ ji̱n gat bär. Ɛ ji̱n gat tɛt, ɛ ji̱n gat cay, ɛ ji̱n gat jepɛ. Lot ɣöö thok wath in ti thi̱n ca ji̱ a tha̱a̱ny thi̱n. Cu riɛk jakä bëë rɛy nɛɛni ku. A kɔn ɛ näk ji̱ kɛ nhiam bɛ kul lɔ ben ko̱ cɛ thim ɛ gaŋɛ. Ɛ ji̱n gat nuɔɔrä thok wath ti thi̱n luäŋɛ. Ɣän mi luɔtdä kɛ thok wath jɛ nɛn. Mi ca ji̱ lath ɛ lɔ ji̱n yiëëc mi yiëëc ni piny. Kä ji̱ gua̱a̱th in daan in tëk gaatku kɛ jɛ mi ku gaatku rɔm kɛ jɛ. Lot ɣöö yiëëc piny ni mɔ biɛ kam ti̱i̱t ɛ gɔaa ciɛ bi ya̱r i̱ tëëk maktab mi tekɛ mi nyuun a thi̱n ni te ma kɛ awa mi bä wä thi̱n. Kɛ ɣöö ciɛ bi ŋal jek. Ama ma di li̱w dɔ̱ŋ ciɛ bi jek kä ciɛ dee jek ɛ puc. Kɛ ɣöö jek ram mi jek kɛ la̱t mi cɛ lään. Ɛn wath mi ti thi̱n ca ji̱ jakä pur bɛl ku gɔaa ba ji̱ ba kä kɔk kɛ ji̱ kiɛ bi gaatku bi kä rɔm. Mi ji̱ lät kumɛ lot ɣöö ti ciaŋ naan lät kä kumɛ bi nɛɛku gaŋ. Tɛmɛ da̱k ëëdan ɛ ci da̱k kɛ ben tiw. Kɛ kɔr run te ci wä jɛn ci luny jɔk cɛ ben tɛmɛ cɛ migrate to east. Mëë dal kɔn a liŋ duundɛ kuëë la kac. Kua rep ni kɛ na bat ca kä lat bä kɛ lar ko̱ ca kä lat ciɛ ɣöö kɛ thuɔɔk. Ɛn ɣöö nɛnɛ i̱ ŋuɔk kɔ thin nyiet i̱ kä kuɛt kɛ dhɔɔl i̱ kä yɔr kɛ na tiec ni ba kä waŋ rɛc. Tɔ̱tɔ̱ ken kɛ tuɔɔk ku ram ëëdan ɛ ku leadership lɛ kan ɛ Pul Jaŋ. Pul Jaŋ tɔ bɛ nuɔɔr a gat buli. Dɔ̱ŋ cɛ tɔ̱tɔ̱ cɛ kɛ dee jakä lat kɛ nhiamdɛ kä jɛn ɛ jɛn leader ëëdan ɛ tɛɛr ko̱r. Ca go̱o̱rɛ kɛ nuɔɔri bikɛ tɔ̱tɔ̱ lat kɛ ɣöö nɛnɛ bi ko̱r kulɛ wä mi wee. Mëë canɛ ben ŋa̱c ɛ gɔaa ci jɔɔc. Ɛ näk ëëdan ëë ca bi näk gat mëë ci Kuoth kɛ ben ka̱m kɔn ɛ ca kɛ jak ɣöö bakɛ thur. Kual waŋni Gatluak ɛ Joseph Ŋuɛn mi nyi tuil. Kä näk kɛ gat da̱ŋ diɔ̱k tëë kɔn kɛ mäc kɛ rasas, fire squad. Canɛ kɛ nɛn kɛ ɣöö tɔ̱tɔ̱ cikɛ ben kä wäl. Ɛ jɛn mi dee ŋɔak kɔ̱kiɛn dee ka prove ni ɣöö ya tëë ca yi̱k lat dɔ̱ŋ ɛ thuɔ̱k. Ɛ tɛɛdi mi cɛ ben rɛy dhɔaaranɛ tin kɔn ci tuɔɔk thi̱n. Kä Eastern Jikäny kɛ ti bäl li̱eŋdiɛn kä bäl jiɛtdiɛn. Kä nendiɛn cɛ gɔaa. Luni kɔn gaat Jikäny ni kɔn tin thil buɔ̱m. Ya dee nɛ yɛ bɛl yɛn gaat dhɔaaran. Kɛ kui̱ kɔn nɛnɛ raan ca lar a guɛk wut gɔaa ni nak kɛn kuäkädɛ dhɔrun. Mi cäŋ tëëkɛ duer mi ci kɛn ɛ duer. La lat kɛ ni jɛ duer ci ja thuk go̱o̱ ca na buk kɛ bär mili kɛ chemical. Wec ɛmɛ wec Nathɛr ɛmɛ cɛ na thuk thi̱n ko̱ ni dan ɛ ka̱p kɛ jɛ mëë cɛ thia̱k ko̱ ba käp. Ɛn kuac lual thuan puɔ̱ny ni Salva Kiir tëë thi̱n rɛy ko̱r ëëdan. Kɛ kɛn nɛy tëë kɔn tëë gɛr kɛ bo̱o̱t kä ji̱th kɛ dibabä kɛn nyuɔn bany kɛɛl kɛ gäräŋdɛ. Kɛ gat kɔn diaal tekɛ thi̱n. Kä nɛy dan ëë ca nath ɛ däk cuɛ cua jɛn ɣööŋ ɣɔaa kä cuɛ cua jɛn pual pua̱ny kä cuɛ cua jɛn mal ëë dan ëë ci bɛ rɛy dhɔaran. Lotdɛ cu wi̱i̱ kä ken cuarɛ cu bar kɛ kui̱ kɛ ci Nathɛr pɛn. Nathɛr ëë dan ëë la kuan ka naŋ ni kɛ tɛŋ ba kä naŋ nyɛ nyak puɔc kɛnɛ nya dɛɛŋ ŋa̱di ba kä naŋ ni kä ba kä ko̱r kɛ man kuɔr mɔ ba kä naŋ ba ko̱r wä tɛr kɛ kɛ. Te di cɛ canɛ käm ni juɔl ɛn mul ko thilɛ mi ci kɔ kɔn jek thin kɔn ji̱ Nathɛr. Thilɛ kɔn duel gɔrä. Mi thilɛ kɔn mi cuarɛ tuɔm juɔl tuɔm kär nyaŋ. Kä diɛw ti dhɔran dee lɛ ŋuɔ̱n ta̱a̱ i̱ tekɛ da̱a̱ŋ guɔ̱ŋni mëëdan. Thilɛ kɔn duel wal. Thilɛ kɔn caar. Thilɛ kɔn duɔ̱ɔ̱p mi jäl kɛ thur biɛɛli. Thilɛ kɔn bo̱o̱t mi babur mi ci mi te wet jumɛ mëëdan mi dee naath jäl thi̱n kɛ ɣöö tëëkɛ tiëëp rɛydɛ. Jäl na kɛ bo̱o̱t ni riath ni ti kɔn ti thok gua̱c cuɔ̱ɔ̱ni. Lot wä wecdan ca wec mi bec bec mi bec ta̱a̱dɛ cä ta̱a̱dɛ kɛ ta̱a̱ ancient time ëëdan. Kɛ kui̱c mɔ dee kɔn go̱o̱r yɛn pua̱nykun. Dee kɔn go̱o̱r dee kɔn wecdan dee kɔn gaŋ. Kɛ ɣöö ko̱r mi tɛɛr kɛ jɛ kiɛ bul mi pua̱t kɛ la ci bär la rɛw wanɛ nɛ. I̱ te ram mi thara kɛ randɛ i̱ cäŋ ëëdan ëë cɛ bul nuɔ̱ɔ̱rä mi cɛ jek. Cu bär jek la ɣöö nɛ cu nuɔ̱ɔ̱rä jek la ɣöö jäl kɛ te ram mi kɛ thara kɛ randɛ. Kumɛ la ti thi̱n kä ti te thara kɛ randɛ ko nɛ ku te kɔn ca ji̱ kuany kɛn kiɛ nɛ kɔn wi̱i̱ ruac kiɛ kuany rɔ kä rɔ. Ŋot bi rɛy nath ci bä baaŋ. A cäŋ ɛ guɔ̱r mi kuany inɛ piny kɛ wä kɛ wä där bi lath wuk ɛ du cia kuɔr irun bi wä riathɛ. Lot ɛ jɛn dhɔrun bi thi̱n ti kɛ address. Ɛn ran ti kɛ address. Address du ɛ winith. Ɛ kan idu. Ɛ luak guur ɛ duel muɔɔr ɛ rɛ cieŋdun ɛ village ɛ dan ɛ dap kɛ ji̱ thi̱n. That is your address kä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ti tekɛ number i̱. Diɛw jɛ kä mi dan ca lar mi cɔal hostile enemy kɛnɛ friend enemy. Ro̱l mɛ cɔal wec nuɔ̱ɔ̱ri nɛ mɛ. Ca kac ni yɛ kä nɛy la ruac kän cien kac ni yɛ kɛ tëëkɛ cä ruac kɛ kathɛ ni nyin ŋuan kɛ kän tin tɔn la tuɔɔk. Kumɛ nɛ mɛ ɛ kumɛ mi ca go̱o̱r nuɔ̱ɔ̱ri kɛ gua̱th mi bäär. Cɛr kɛ yɛn ri̱c ɛmɛ te di kui̱ yɛn ɛ. Yɛn nɛy tëë kɔn ba ben dap kä kɛmni. Kiɛ bi ben piith ɛ dɔaar kä SPLA kiɛ Anyanya 1, Anyanya 2. Tëë kɔn ɛ ci tuɔɔk tëë go̱o̱r kɛ kum nɛmɛ kui̱ ri̱wdun. Ci yɛn kɛ ŋäc. Kɛ kɛn ni kɔn kula ruac kɛ tha̱a̱ŋ nath kɔn nɛ dee educate. Ɣöö bi raan ɛ kula ŋa̱c i̱ jɛn i̱ cuŋ ɛ wä nith. Thilɛ kɔn gua̱a̱th ɛlɔ̱ŋ mi ŋot mi bäär ɛlɔ̱ŋ mi guic kɔn ɛ. Ko ciaŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci rɔɔd ɛ loc kɔn. Ci kɔn ɛ ji̱ tɛɛr. Kä kum mi kɔl ɛ go̱o̱r ɛ kɔn. Kɔn ɛn Salva Kiir puɔ̱nydɛ kɛn jɛn gäräŋ kɛ ŋa everybody mi ci ben rɛy movement mi cɛ kot kɛ rɛy nhial kä Khartoum kiɛ kä Egypt. Bek rɛy muɔ̱n dhɔaran mɔ jɛn idan rɛy muɔ̱n ka jiök mɔ bä rol ka jaak kuanɛ lar rol an kɔn ci käny. Ɛ jɛn idan ɛ te ŋɔak diaal te go̱o̱rkɛ tekɛ thi̱n. Dɔ̱ŋ derɛ tekɛ ruɔ̱n kɛl mi dɔ̱ŋ dee ja̱a̱ŋ ti. Dee kɛ lɛ juɔc raar bikɛ lɛ ben ɛ guerrilla. Ɛ guerrilla diɛn ɛmɛ gua̱a̱n dee kɛn kulɛ ben wä go̱o̱r thi̱n ɔ. Ɛ dee succeed kuɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɔn ca te guerrilla da̱ŋ diɔ̱k. Nɛmɛ Anyanya 1, nɛmɛ Anyanya 2, ci nɛmɛ ben ɛ SPLA, nɛmɛ ben ɛ IO. Kɛ diaal go̱o̱r kɛ ni rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛ tɔɔt ɛmɛ. Min nak kɛ ji̱kɛ, mi bok kɛ ji̱kɛ kɛ bärmeli, kɛ gathni ti pɛt, ti waŋ kɛ gaat, ti waŋ kɛ män, kä waŋ kɛ tec, kä luɛŋ kɛ piny. Ani ci mi bi ruec ɛn ɛmɔ. Kɛ jɔw mɛ lär nɛy ni jɛ yɛ. Ɛn ɣöö wec la ja lät ji̱kɛ kä wec la ja gaŋ ji̱kɛ. Mi ca ji̱ dieth rɛy dhɔaar ɛmɔ. Ca ji̱ dieth kɛ bi wec bi gaŋ mi ci ta̱a̱nydu cɛ cop kɛ ci Kuoth moc kɛ muc. Rɛy nɛy ni kuɔr kɛl kä ciɛ wä jiäk ɛn ɛmɔ bi nɛy ni kuɔr kɛl bikɛ gaŋ. A ji̱ la kɛk mi gɔaa ni jɛn ɔ. Kɛ ɣöö nɛy ti̱ti̱ kɛn kɛ ji̱ ca i̱ bi kɛk kɛ kɛn. Cäŋ dan wä maar wä da̱k a bi tuɔɔn di̱ŋ ɛ bɛ tiath. Ba bi lat ni nyin ku jɔ̱ɔ̱r ɔ kɛn cɛ kɛ mëë cɛ tuɔɔk. Ɛn wä nɛnɛ gar guur puɔ̱nydɛ. Ciɛ wat maarä kä ji̱. Cäŋ ëë cɛ tuɔɔk kiɛ bɛ lɛ ni tuɔɔk. Secret ni ku tëë kɔn tëë ci la̱t. Tin kɔn tin lo̱k nuɔ̱ɔ̱rä kä ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱rä. Tin la lät ji̱ tɛ̈r kä lät ja̱a̱ŋ. Cäŋ wee wä tuɔɔk kiɛ kɛ ti ci tuɔɔk ti ki cat tha̱a̱ŋkiɛn cat kɛ ŋa̱c. Kɛn nyin ku diaal bakɛ no̱o̱ŋ raar kɛn bakɛ bɛ la̱t kɔ. Kɛ ɣöö go̱rkɛ jɛ ba ji̱ kulɛ spoil more than too much. Thɛɛ ram bi lɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱. A tëëkɛ nɛy ti ca naak kä Jubɛ ti te thokdu kɛ ti te thokdu thi̱n bi kɛn ɛ lat kɛ ɣöö ŋäc kɛnɛ. Kɛ ɣöö tämɛ kɛ yɛn ji̱ tuɔɔn diɛŋ nyuur yɛn kɛɛl. Gui̱i̱r yɛn kɛɛl kä mi̱th yɛn kɛɛl. Kä com yɛ rɔ kɛ ŋu kɛ ba nuɔ̱ɔ̱ri ba kɛ näk. A jɛn kulɛ ben kɛ this two point mɛ. Hostile kɛn friend county. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri dee kɔn cɔl hostile. Duŋ ci naath ɛ poc. Ɛ nɛy ti camɔ di ŋuacni kɛn dee kɔn cɔl hostile. Kumɛ nɛmɛ mi ciɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛ ŋam mi derɛ go̱r mi cäŋ kac kɛ kac tɛmɛ tëëkɛ ti ka̱a̱ckɛ. Ɛ kac ni jɛn kɛ ɣöö cäŋ ni kɔn kɔn wä la kɔn ram mäc. Mi tëëkɛ mi ca la̱t ɛ ŋak ɛ cɛ ku bil cɛ thuɔ̱k. Mi tëëkɛ nɛy ti wa nööŋ thi̱n i̱ bikɛ lɛ ben lä rɛydɛ kɛ nɛy tɔ̱ mi cɛ te purtha ji̱ kɛ dee kɛn bä mac. Bi kɛn wä cɔl i̱ duundiɛn. A ciɛ cɔl i̱ duŋ a gɛɛdan. Dee dua̱cni ji̱ mac kiɛ dee ji̱ näk ɛ kɛn. Kɛ ci kɛn go̱o̱r ba ŋak ba lɛ kɛk thi̱n. Kuël a nɛy. Kuël a kur mi̱th kɔn kɔn tɛɛr kɔn gaat nath. Min dee wecdan min bok kɛ kɛm kɔl kɛ jɛ, ɛ Kiir Mayardit. Ɛ duer mi ca kulɛ dui̱r ɔ kä nyiecni na kɛ dec. Mëë la ka nak in dec ni kɛ Nyanya 1. La ka cuɔl kɛ wa näk ni gaatkiɛn. Ca la go̱o̱r ni kɛ ɣöö bakɛ lɔ kap ko̱r kɛn bikɛ lɔ nyieny kɛ. Mi cakɛ ni ɣöö Nathɛr in täämɛ pa̱nyɛ mal. Kä mi tekɛ Ulaŋ ba mal. Lot ɣöö ko̱r raan känɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö gaat jiök kɛ gaat ji̱ käny ca joc ni kɛ gueny kɛ nikɛ. Dɔ̱ŋ kui̱ yɛn luɔtdɛ ko̱r ta̱a̱ la tɛ̈r kɛ ko̱r. Ko̱r mi cɛ ben thiɛk. A guiy yɛn ɛ ko̱r ɛmɔ bɛ yɛ ɣam. La ka gueny kɛ ba kɛ jakä wä rɛc. Kɛ cäŋ ni ko̱r tëë tɛ̈r kɛ tëë kɛ ŋa̱t di kɛl mi ca kɔn pa̱r rɛc mëëdan. Kɛ wukidɛ ɛ ka̱p kɛ Nathɛr kɛ jɛ. Ko̱r jɛ ko̱r ɛ ka̱p kɛ dee nyaŋ wun diaal mëë bar kɛ dee nyaŋ wun diaal. Kä rɛy diɛn ɛ dan ɛ cikɛ wä thi̱n. Wä thi̱n cukɛ ben ŋot tekɛ thi̱n kɛɛl. Cua kä nyɔk kɛ guur, cua rɛk Nathɛr, cua ben nyɔk kɛ käp ben kɛ kɔr runi. Ɛ jɛ ta̱a̱ dan in bi lɛ ni tuɔɔk. Mi cäŋ cakɛ bi käp kɛ ko, I don't know, ciaŋ bi cäŋ kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱rä, gaat Gaa-jiök, kɛ nɛy kɛ ja̱a̱kni ca nööŋ. Mi ɣän president dee thiɛŋ ɔ bɔ. Ciaŋ bi cäŋ na bi na cäŋ di. Ko kɛn min cikɛ ben thilɛ kɛ rule mi ca kam kä. Rule mi ca kam ɣän ɣöö yɛn wi̱i̱ a cuɔl ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ ba kä ben col kɛn kɛ ɛn ram mi ci kɛn nɛn wek kui̱ yiër kä No̱o̱r ba duac mac ba näk. Bikɛ wä kak ba na wä kak ni cie nya thol raar ni kä dhal lap bikɛ na wä pärä kä kɛ wäär ba na näk kɛ kɛn. Ɛ jɛn ganun dan bi te rɛy dhɔaran nɔmɔ. And then again, bi Gaa-jiök rɔ nyɔk mi kac kɛ kɛ tin kɔn in jak jak tin kɔn in ba lat ɛ kɛn. Kiɛ ci ti ca kurum tok kɛ län tiɛ kɛn. Ba kɛ nyɔk kɛ ko̱r cɔal i̱ thulu bin di̱i̱t in bi lɛ ŋuan in näk in nak kɛ gaat tiɛ kɔn. Ko̱mi cɔal i̱ ŋot ŋa̱c ŋäc kɔn ɛ tëëk kɔn kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri ɛlɔ̱ŋ ni ciaŋ. Ɛ ji̱n ɛ ci tuɔɔk kä Nathɛr kä bɛ tuɔɔk gua̱th ni ŋuan kä ci tuɔɔk ni wal. Ɛn ɣöö mëë ko̱r mi ci na dhal ci Nuɔ̱ɔ̱ri dhal ba kä ket mi la cɔal i̱ Go̱o̱r Yaŋ Dɛɛŋ ci lɔcdä ŋɛɛny ciɛ töŋ i̱ Go̱o̱r Yaŋ Dɛɛŋ lɔcdä käny. A lɔcdä käny raar ciɛ mac ji̱ duŋ thil ɣöö ca kɔn rëc. I̱ ko̱r jɔak ëë ci duɔth piëm lo̱w. So kɛ kui̱c ɛmɔ mi ca jɛ ket di̱i̱t ɛmɔ bi Nuɔ̱ɔ̱ri win. Ci na bi diɛɛr kɛ tin kɔn kiɛ kɛ nɛy ti kɔn in dɔ̱ŋ bi jiɛɛn ɛ li̱th ɔ ciɛ kɛ mëë cikɛ jiɛɛn. Ciaŋ bi cieŋ ɛ kɔn ciɛ kɛ yɛn gat ku la representative ni dholi ji̱ käny dɔaar tin kɔn tin te kä Jubä kä liŋ yɛn ti̱ti̱ la yɛn ku la gaak ɛ tämɛ kɛ ka̱a̱cni kɛn. Kɛ tin ci tuɔɔk kiɛ la yɛn gat lar kɛ thuɔɔk kä mi lar yɛn kɛ thuɔɔk. Dee kɛ guut ɛŋu mi dee ŋuɔɔk kɛ kä mi lar yɛn kɛ ka̱a̱cni. Cia wecdun kɔak jɔɔk ala wec yɛn ci yɛn ŋot ala nɛɛkɔ ci yɛn ɛ nɛy ti̱ti̱. Kualɛ guic. Mi wa ma na ëë la lɛ dee danɛ. Gari mi la wa ma naath ɔ kä wä la raan li̱w kä ba lɛ kam, ba wä kap ba wä kony. Ŋu ca ja kam mi kä ram mi cam na. Ma raan dee raa ŋu. Mi nhiamdiɛn gua̱n di̱i̱t ni Salva Kiir Mayardit. Kɛnɛ group di mi daan tekɛ jɛ kɛɛl ci ta̱a̱ ja̱a̱ŋ diaal. Kiɛ jɛ wä rap tin kɔn cɛ lath kɔɔr gaat nyimani kɛnɛ gaat dämani. Kɛ gaat nääri kɛ kɛ gaat wayni kɛ. Cikɛ mi la cual i̱ country kɔn ci kɛnɛ control. Cikɛ country wealth ci kɛnɛ control. Control ci kɛn control kɛ jɛ ca ŋu lɛl. Ca yio̱w diaal ca kɛ riet wi̱dɛ ca kɛ riet lat ti̱cni. Tëë ti lat kɛ Uganda kɛn tëë ti lat kɛ kä Kenya. Kɛ tëë ti bap lat kɛ USA kɔn a tëë ti ca kɔk kɛ ja̱a̱ŋni wi̱c ɛmɛ. Ti kɔk kɛn kɛ kac. Ka thi̱n ɛmɛ mi cɛ nɛn mɛ ruac kɛ kɔn ŋäc nɛy ni gua̱thkiɛn kɛ daat duɛnh kɛ wi̱i̱ tin ca kɛ ko̱o̱k thi̱n. Kɛ kɛn yio̱w. And then mi la wuɔth ɛlɔ̱ŋ min bɛc ɛlɔ̱ŋ ɣöö yio̱w ca kɛ riet wuni ca kɛ riet mäcni. Ca kɛ ko̱o̱k mäc mäc tɔ̱ kɔk Salva Kiir kɛ kɛ ɣöö bɛ nyieny kɛ kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣöö mäc tëë kɔn dee cia nɛn tëë ca käp ɛ dholi kä Nasir. Cikɛ mäc ti dee nööŋ, ti dee nööŋ, ti dee nööŋ, ti bi nyieny kɛ kɛ caap. Ciɛ min ku ji̱ Nasir tɛtɛy. Kɛ mäc ti dee nyieny kɛ kɛ nɛy ti la cual kɛ jɛ lam ni kɛ kɛ buny. Kiɛ kɛ Uganda ni kɛ moc ro̱o̱lädiɛn cikɛ moc kɔn ti dee ben duac kɔn. Cɛ moc diaal cɛ kɛ nööŋ dee woc kɛ ɣöö bi nyieny kɛ kɛ Nuääri. Ɣän cia nɛn cä lɛ a kac. Nuääri nyieny kɛ ŋa̱ni kɛ nhiam nööŋ kɛ kui̱ IO kɛ IO jɛn ɛ kɛn i̱ duŋ Nuääri. And then IO cikɛ kɛn kɛ mat kɛnɛ White Army kɛɛl kɛn diaal ba cɔl i̱ Nuääri. Min kulɛ bɛc kɛ ŋu, kulɛ bɛc kɛ riet ca lar ɛ Lomboro. Ɛn ɣöö nɛnɛ lar jɛ ɣöö nɛnɛ country ni da̱ŋ ta district ni da̱ŋ bäŋuan ni kɛ enemy, kɛ hostile countries, kɛ hostile county kä Nuääri. Kä nɛ lar IO, kä nɛ lar kɛ i̱ White Army, cɛ lar kɛ Nuääri kɛ ɣöö kɛ tɔ diaal tɔ kɛ nyin Nuääri. Ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r mi wi̱i̱ la̱t kä White Army lät ni kä Nuääri. Title in bakɔ mat piny kɛ gua̱ndiɛn ni Nuäär. You see? Ca mäc diaal ca kɔk kɛ Salva Kiir. Di bam ni ti ca na luäŋ. Yɛ kɛ nööŋ kɛ ɣöö bi ŋu bɛ lɛl bɛ Nuääri bɛ näk kɛ kɛ. Ca IO official diaal ca kɛ collected kä Juba. Amäni kuääriɛn in di̱i̱t ni Gat Macar ca kɛ yɛn. Ɛ mi cien ɛmɛ ca kɔn mec la̱t kɛ government ni mith. Cɛr kɛ yɛn gaat tin kɔn dee ci lät kä government ni. Kä yɛn dholi kɔn, yɛn dholi Nuääri tɔ te kä Juba tɔ. Cuɛ ku la tuɔɔk ɛ nɛy. Ɛn ɣöö nɛnɛ tëëkɛ tribe kɛl mi dee wä thol ni ba kɛ yɛn ni kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ diɛw kɛ jɛ dɔ̱ cikɛ wä ko̱o̱r ɛmɔ kä cäŋ cikɛ wä ko̱o̱r. Dee na jɛ dee wä yɛn naath ɔ kä Jubɛ kɛ ko̱r kɛ ŋa̱t kɛ Jubɛ mi la kumɛdan kɔn diaal. Kɛ yieen mi pek mi ca na lɛ lony thi̱n bä. Ɛ cäŋ ni ɛ ko̱r yɛdan ɛ tɛ̈r kɛ run. Haile Selassie kɛnɛ Tigrini. Kä ca lɛ ben tɛɛr ɛ Mengistu Mariam. Mi kulɛ ben kɛ Meles Zenawi bɛ kula kuäär mëë ca Mengistu joc. Cuakɛ kɔn i̱ yɛn kɛ kɛn buny tëë kɔn i̱ cɔl i̱ Tigrini bakɛ kolɛk rɛy rɛ̈ɛ̈k bakɛ wä yɛn. Kä naak kɛ kɛ tok ŋa nɛmɛ tok kumɛdan. Lot ɣöö nɛnɛ cɛ jiɛk. Min dɔ̱diɛn cɛ Kiir cɛ commissioner diaal kɛnɛ governor state ni tëë kɔn tëë ca kam IO. Cɛ kua̱rkiɛn diaal cɛ kɛ woc, cɛ kɛ kam ŋa̱c, cɛ kɛ nyɔk kɛ kam IO, cɛ kɛ kam IG, cɛ kɛ kam ja̱a̱ŋkiɛn kiɛ nuɔ̱ɔ̱rikiɛn tin kua kumɛ support kɛn. Ɛn nɔmɔ dee ram mi gɔaa bä mi dee nhɔk kɛ ɣääŋ jɛn. Ku yɛn guic kɛ nɛy tɔ̱ bikɛ wä ni te dee. Ma ca ku woc jɔ. Ku yɛn guic bikɛ wä ni ɛ wa liɛliɛn ku yɔr wä. La tëëk guɔ̱th mi la mal kiɛ la kuäär kiɛ la Kuoth la luäk thi̱n. Mi cäŋ kui̱ kɔn ɛn tämɛ nɛmɛ yɛn i̱ bum kɔn kä Jubɛ. Bɛɛr thun kɛ kɔr gua̱th mi tɔt dee buɔ̱mdun dee woc. A bɛ̈ɛl ɛ can kiɛ bɛ̈ɛl ɛ riŋ cin kɛ wuɔ̱ɔ̱r ɛ riŋ kɛ gat ɛmɛ. Lun nɛnɛ Salva Kiir cɛ na jiök i̱ lɛ lun yɔr kɛ kui̱ kä ɣöö thilɛ mi go̱o̱rä kä yɛ, yɛ Nuääri. Thilɛ go̱r ba nyɔk kä käm yɛ. Wiaa gua̱a̱ wä yɛn thi̱n ɔ cɛ commissioner diaal cɛ kɛ woc. Cɛ wi̱i̱ mäni bɛ kɛ woc bä mäni tin thɔl kɛ cayni kɛ kɔr gua̱th ɛ bëë. Bɛ kɛ nööŋ bɛ ji̱ Warap, bɛ ji̱ Warap ŋot ka̱n ni employ kɛn diaal. Bɛ kɛ nööŋ bɛ kɛ ben employ kä Nathir kɛ Nakobo kɛ Wulaŋ kɛ Maiwut kɛ Loŋcuk. And then kɛ ka̱n ni ga Central Nuer. Ɛnɔ. Again, ci Salva Kiir cɛ dee jɛ kual cɔl dee jɛ IO cɛ graduate ni kɛ kɔr wuni mɛ ci wä. Kɛ kɛdi. Kä walɛ kɛn pay wä. Ci mäc tëë lar ɛ thilɛ wä mäc cikɛ päl. Cɛ kɛ kam ji̱ nɛy la cɔal Ja̱a̱ŋ Padaŋ ti kɛnɛ Tɛɛt ɣa̱li. Yɛ wa cakɛ moc amäni män, amäni dhɔl, tekɛ kɛ mäc. Kukɛ la mäc ti ba luɔc jɔk kɛn mäc tɔ̱ kiɛ kɛ mäc ti bi pek kɛ kɛ. Kä mi wakɛ luɔc jɔk, bakɛ luɔc jɔk di, bakɛ wä luɔc ŋa? Kɛ ɣöö kɛ mäc Jinubni. Tekɛ kɛ nɔmɔ rɔ ca gɔ̱r kä piny kä ɣöö ŋak mac dumɛn. Kiɛ mëë thop kɛ ram ëë ca lath nhiam la wä lony kiɛ ŋa. Kɛnɛ cuɔl thɔan thop kɛ kɛ tëëdiɛn. An tëëkɛ mac muɔ̱r riaw cäŋ dɔ̱diɛn ba thiec nikɛ. Okay. Kä mi ca ku ka̱m kɛ la mäckiɛn. Kä caap ti kɔ̱kiɛn ba kulɛ ka̱m ŋu ko̱o̱m bikɛ mäc ti ca jiäk da̱a̱k nikɛ. Amäni ji̱ Nathɛr bä bikɛ tekɛ mäc ti ba ka̱m kɛ. Ko̱ ɛ ta̱a̱ yin tekɛ kɛ märkäth ba kä moc kɛ mäc. Mi ci ka mäc ti ci gak ti da̱a̱k nikɛ ka̱m nikɛ ɣa̱li. Ŋa̱c jɛ ka̱m kɛ ɣa̱li ko̱ bikɛ wä nyieny kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. This is the reason. Bikɛ wä nyieny kɛ ji̱ Nathɛr, bikɛ wä nyieny kɛ ji̱ Pangak kɛ kɛ. Kä mi kua kap kɛ ni mäc ti jäl kɛ dee ni ti ca ŋiɛcä. Bi wa mäc ɣa̱l mäc ti kɛn diaal run ci bia mäc kɔ mäc Nuɔ̱ɔ̱ri. Riwdiɛn diaal. Ci gɔɔydɛ kula ɣöö dɔ̱ŋ cikɛ bi yik ben ko̱o̱r kɛ kɛ mäc tɔ̱. Ɛŋu nɔmɔ, thep thok cal. Ti diaal ti di lat ti. Control of wealth. Ca thokdun ca thiap. Yɛn Jinubni diaal tin te kɛɛl kɛ Kiir ca jek, thap lac thilɛ mi bi tuɔɔk. Cɛ kua̱r a ɣöö diaal cɛ kɛ bä woc. Kua support ni jɛ yɛn. Kɛ ɣöö diw yɛn ɛ dɔ̱ŋ bɛ tekɛ gua̱th ti jek yɛn kɛ. Ɛ wa liɛl yɛn yɔr. Kɛn ka rɛw diɔ̱ɔ̱kdiɛn, cɛ kua̱r i̱ theni diaal kä a ɣöö kɛnɛ governor diaal cɛ kɛ woc cɛ gua̱thkiɛn pek kɛ nɛɛkun kiɛ kɛ party dɛ. Kɛ dɔ̱ŋ di wi̱cɛ ba kulɛ support kiɛ ba support di diaal kiɛ ba kuany. Cɛ mäc diaal tëë kɔn tëë te piny tëë te kä mäkdhɛni cɛ kɛ provide ko Kiir ca nöŋ mäc Uganda. Yio̱w diaal a ka naŋ bä kam Uganda. Kɛ ɣöö jɛn ca ŋok kä world market. Bi Uganda bɛ wä jiɛn bɛ mäc tɔ̱ bɛ kɛ wä kɔk bɛ kɛ nööŋ kä Uganda. Bɛ wä kulɛ ben transport kä Uganda ciɛ ɣöth ɛ di̱t ɛ pay ben cäŋ ëëdan. Ɣöth ëëdan ëë ben nööŋ ni mäc diaal ti rɛydiɛn kɛ chemical ti buk ɛ naati. Kɛ dibabni diaal ti nyin ŋuan. And then kɛ kɛn mäc tɔ̱ ti ca tha̱a̱ŋkiɛn min kam ɣa̱li ti tha̱a̱ŋkiɛn kä story. Ɛ jɛ nɔ lot ɣöö kɛ yio̱w ŋa kɛ kɛn yio̱w liɛthdan ti tɛt kɛ muundan ti kɛ kɛn yio̱w kɔn ti kun a li̱w kɛ buɔthi. Ɛ thilɛ ɣɔw kuän mi cam kɛ ɣöö yio̱w diaal a ka kap kɛ ba kɛ naŋ kä bank Uganda. Ba kulɛ wä ka̱n thi̱n wa kä kɔk mäc. Kɛ ɣöö thilɛ Kiir mäc ti jiäk somewhere. Nɔmɔ kɛɛl mi bia ŋa̱c. Kä nɔmɔ diɛw jɛ kɔn ji̱ raan ɣän bakɛ lät jɔɔdɛ. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö ca mäc tɔ̱ kam Kiir kɛnɛ thäl kɛnɛ wut la cɔal i̱ Museveni ba yɔt duɔr ba yɔt kuɔk. Ba kamdiɛn ba yɔt kuɔk. An kuɔk ni ɣöö kumɛ Salva Kiir bɛ dry up. Ciek rec mi ci päl rɛy bar. Mi ba gak ti ba kɛ ko̱r jiɔm kä bɛ tuɔɔk. Tämɛ cɛ Dinka Padang kɛnɛ Culuk cɛ kɛ moc kɛ mäc ti ba Nuɔ̱ɔ̱ri wä tëër ko̱r kɛ kɛ. Cɛ foreign troop cɛ kɛ nööŋ. Kɛ Nuɔ̱ɔ̱rä kɛl mɔ cɛ kɔn la run tëë kɔn. A jɛn the same Nuɔ̱ɔ̱rä mɔ. Mi la riɛk kä Salva Kiir kɛ Nuɔ̱ɔ̱rä ɛ di̱t ŋu. Kä yɛn pua̱nykun yɛn Nuɔ̱ɔ̱rä kɔn kulɛ te kɛɛl kɛ Salva Kiir. Ti di la ka lätdɛ cɛ rɔ nath ga̱a̱c yɔ ga̱a̱c ŋa̱t ga̱a̱c yan kiɛ ga̱a̱c ŋa. Mëë ruacdun mëë tekɛ Riek Machar mɔ ben mi wee ben i̱ bia ben nɛn ni wi̱c mɛ bɛ wi̱c mɛ bɛ kɛ yɔt mac. Ka ni kɛ ga̱a̱c ni wä cikɛ jɔɔcɔ. Nɛy dee kulɛ defect i̱ tekɛ kumɛ Salva Kiir mi gɔaa. Group ëë di̱t ëë ca naŋ ɛ Taban. Kɛn diaal cikɛ luny ni jɔk, cikɛ luny ni ro̱l Nuɔ̱ɔ̱rä. Ci tha̱a̱ŋkiɛn bɛ luny ni kɛ ɣa̱c ɣöö wee jiɛk ëëdan ëë lo̱k kɛnɛ. Ɛŋu mi ca wä jiäk ni ɛ yɛn? Mi dee yɛn wecdun kulɛ ben däk kɛ jɛ cɔt ɛnɛ. A bi yɛn ɛ bäŋ gɔany. Kä bit yɛn ɛ til. Yɛn ca yɛ silent. Ɛ ko̱ Kiir kɛ ko̱r ciɛ silent ŋi̱i̱c yo̱w. Diɛw jɛ dual yɛn kɛ dɔ̱ŋ dee raan dee näk. Nɛmɛ mi la na ram mat thi̱n kɛ ɣöö mi guic yɛn ala ɣöö ram kɛl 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 dee yɛn ram mat. Kɛ ɣöö bia wi̱c ɛmɛ bia gaŋ ci yɛn gaŋ ni a ɣöö gaŋ yɛn ni ɣa̱l ti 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 nak ti ti ba näk ti kɛ ɣöö tɛ raan ken thuɔ̱k. Kä nɛmɛ bɛ kumɛ dan bɛ da̱a̱k kä rɛw. Bɛ kumɛ dan däk kä bɛ Salva Kiir kɛnɛ yɛn group tɔ̱ tekɛ Kiir kɛɛl tɔ̱ dee wec kä Juba yɛ jɔɔc raar. Kɔ tɛn ci bi ŋuɔ̱n ja̱a̱ŋ, ci bi ŋuɔ̱n nuɔ̱ɔ̱ri ko̱o̱r kärɔ̱. Amäni nɛ kɔ̱kiɛn bikɛ involve. Kɔ ciaŋ mɛ cɛ na dhal. Ci li̱w nuɔ̱ɔ̱ri kärɔ̱ amäni jur kɔ̱kiɛn li̱w kɛ. Mi wee wa̱ny jɛ nɔmɔ kumɛ dan kärɛw mi yɛ bi diɛn dɔw kä bi diɛn ruak. You know that. Diɛw jɛ cäŋ ti cien tɔ̱tɔ̱. Ca kɔn bi naŋ lɛl ŋu kɛ tɔ̱ wec rɔt. Thil ram mi dee pal kumä mi näk ni na kä cam yio̱w kärɔadɛ. Dhɔrɛ kärɔa jɛn tekɛ dhaarɔ ca dhaarɔ dhor diaal akɛ yek. Kuanykɛ ni ci ti thil luɔt rɛy wi̱i̱ni. Again, banɛ jɛ ŋa̱c wä nɛnɛ mi laar wut mi la cɔal i̱ Lubam jɛ, I mean, Lubum a laar jɛ nɛnɛ tekɛ ti cɔal i̱ ka̱n ti ji̱ tɛr kɛ ka̱n ti prɛɛn ti mäthnikiɛn. Wec nuɔɔri ca da̱a̱k kɛ lomlom i̱ lar kɛ rial ba̱ny. Wec nuɔɔri ca da̱a̱k kɛ lomlom kɛ ɣöö ti jɛ kɛ nuɔɔri jɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Kä kɔn nɛy ni banɛ target kɛn gat i̱ ja̱a̱ŋ ni buɔɔr ti̱ti̱. Ti ca ruac ɛmɛ ci kɛn ɛ ka̱m wut ɛmɛ kualɛ wa naan ni ba lar lar nyam nyam. Kä nɔmɔ bëë kä kɛ kɛn ja̱a̱ŋ kɛn lar kɛn thop nɔmɔ tɔ. Kɛ ɣöö wut ɛmɛ ɛ buɔc. Ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r mi ca lar ɛ cäŋ jiök ni jɛ tämɛ ji̱n i̱ weri wä näk Riek Machar. Mi ca ɣɔɔ dɔr Salva Kiir dee jiɛn dee Riek Machar wä näk. Kɛ ɣöö mi wee jɛ wä guic jɛ lɛ ɣöö cɛ bi wä. Ba ben tuk gua̱a̱r lat kiɛ ba jɛ ben näk ba ben ta̱a̱ det wä. This is the work la kɛn a lɛt. Kɛ nɛy tɔ̱ ti cien tɔ̱tɔ̱. Kɛ ɣöö thilɛ kɛ position mi la kɛn cuŋ thi̱n. La guɔ̱ɔ̱r ni puɔt jam mi cia tekɛ power bikɛ wä kɔɔrun. Min dɔ̱ŋ in information in bä thop yɛ. Ciɛ dhɔr a jiɛk kärɔa kä ciɛ dhɔr an jiɛk kärɔa kɔn nuɔrä mäni ɛ Warrap puɔ̱ny ni Warrap kɔn cɔl Warrap Salva Kiir. Ëë bëë rath thi̱n kɛ dieth thi̱n rɛyda kɛ ko̱r mi thiɛk thiɛk. Let me give you this example. Ko nyin Warrap tin tuɔɔk kä Warrap kɛ tin tuɔɔk kä Waw. Ca kɛ lat kä bɛ ŋɔaŋ ɛ bɛ thik put walɛ. Puɔ̱ny dee Warrap min ci tuɔɔk thi̱n ca ko̱r ca tɛt la ko̱r ca tɛt thi̱n kɛ ŋäc yɛn ɛ tëëk nɛy ti ci kac raar ti ci rɔ declare mɛ ni̱n tëë kɔn. Ram kɛl kä kɛ ɛ wut mi la cɔl Akɛc. Akɛc mɔ ram mɛ dan ɛ ca lath kä chief security. Gua kɔl ko̱r. Akɛc ca rebel. Lot ɣöö mëë cɛ ko̱r cɛ tɛr te kɔn kɛ dhol kɔn da̱a̱ rɛw. Kɔn Eastern Nuer dhol kɔn ji̱ käny ti ŋuɛ̈ni ti tiani ti dapä kɛ 2000 ti ca wä näk kɔɔrɛ. Dhol tɔ̱tɔ̱ ci warɛgadiɛn cɛ ben. Cɛ warɛgadiɛn cɛ jek ni kä headquarter gua̱a̱th ëëdan ɛ jiɛn kɛ thi̱n. Cikɛ wä kɔɔr Akɛc jɛ wa kɛn kɛ wä ra̱a̱th Akɛc. Mëë ca kä ka̱p ko̱r ɛnɛ Salva Kiir ɛ jiɛn rɛɛk. Ca ko̱r mɔ ca wä tɛɛr ɛ kɛn. Ci dhol ɔ yiëë diet wä jiɛn ciɛ kɛn kɛ rɔ̱ ca näk tɔ. Ca nɛy kɔ̱kiɛn bä ca kɛ näk kui̱ Akɛc. Lot ɣöö min daan in dääk Nathir kɛ Warrap ɛ dit ŋu kä ciɛ ku thoŋ tekɛ rebel. Kɛ ɣöö Akɛc mëë daan ca bɛ woc kɛ wuɔc dhɔɔlä. Mi känɛ tekɛ gua̱a̱th mi bäär thi̱n. Kä ca promise jɛ ni bɛ gua̱a̱th ɛmɔ bɛ ka̱n. Cua kulɛ bɛ woc kɛ wuɔc dhɔɔlä ɛ jɛn mi kac kɛ jɛ raar. Ɛ tämɛ ca rebel kɛ kɔn kɛɛl mi ca kɔn ɛ rebel i̱ ti kua mistreat kä bok kɛ wi̱i̱kiɛn kɛ chemical. Ɛŋu mi ca wec ɛmɔ ca bok kɛ chemical kɛ jɛ kä ca general i̱ ca kɛ näk thi̱n bä. Kä ca mäc ca kɛ käp bä kä dicni The same thing ciɛ kɛ Nathir. Ɣän kɔn Jikäny cuɔm ni lärɔ. Min da̱a̱n ca lar tha̱a̱ŋ Jikäny ci te ko̱o̱r cɛ bia thuɔ̱k kɛ kɔr gua̱th mi a thi̱n. Bi kɛn lo̱k in ko̱o̱r kä bɛ ŋɔaŋ bikɛ ben rɛydɛ mi wëë wa ko̱o̱r mi wäk wä. Cikɛ lo̱k ni jɛ lo̱l li̱p ni kɛn. Ba yɛ gɔ̱r, ba kɔn ba yɛ gɔ̱r walɛ. Kɛn kɔn cuɔp ni jɛn cɔl cäŋ wee cɔl lɔ wä cuɔp. Bi ram mi ca̱a̱n ni kɛ cieth mɛydi. Thilɛ mi gaŋ kɛ cikɛ wä ko̱o̱r. Kɛ ɣöö mi wek wä mak kɛ jɔk mɔ. Example cia nɛn kä Wulaŋ ɛ jɛn the same thing. Kɛ ɣöö turu Kiir Mayar thilɛ määth kä thilɛ gua̱n tɛ̈r. Päärä kɛ kɛ naath ɛ päär guicɛ ni kɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri wä bäth. And that is it. Ɛ ji̱n nuɔ̱ɔ̱r bɛ liɛl wi̱i̱ yɔt mac thil gua̱a̱th wi̱i̱ thi̱n. Ɛ ji̱n määth Kiir yɔt ji̱ mac thil gua̱a̱th wi̱i̱ thi̱n. Nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ bɛ te nɛy ti guicɛ dɔ̱ŋ bi a nɛy te ji̱ kɛɛl kɛ Jubɛ tin tekɛ position ni. Kä cɛ bia kɛn ji̱ Jubɛ diaal bä mɛ ko̱ mëëdan cɛ na kɔn nak ca̱a̱r kä Jubɛ. Mi ci cuut rit piny ɛ ci bi cuɔ̱ŋ ala ji̱n ɛ ci rɔ bi gaŋ. Ba ji̱ bi näk ni dueelu. Kä ji̱n ra i̱ ɣɔr i̱ Salva Kiir ɛ kɛt i̱ dit Kiir. Kä bi macdɛ bi päl i̱ thok dueelu. Kulɛ ŋuan i̱ ɣöö di ŋuan i̱ ɣöö biɛ kulɛ gaŋ jɔk. Nyi̱i̱th ɛmɔ cu jakä bɛ dhɔru bɛ duelu bɛ wä duelu. Moc rɔ kɛ thi̱i̱k mi gɔaa kɛ ɣöö biɛ kulɛ gaŋ rɛy duelu. Jɛn da̱a̱n in dee kɔn ɛ la̱r ɔ. Wut ɛmɛ cɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ pa̱a̱l kä cɛ päl jɛn päl ja̱a̱ŋ. Dhɔran cɛ da̱a̱ gua̱a̱th mi dee declare jɛn i̱ ɛ gua̱a̱th tɛ̈r. Kɛ ɣöö mi tëëkɛ ti ci gɔw ro̱l Junub ni nɛmɛ. Kɔn nuääri kɔn thi̱n. Bäkɛ lat kä history kɛ kɔr gua̱th mi bä. Tëë ci tuɔɔk kɛ rɛw diɔ̱k ŋuan tëë kɔn tëë tin kɔn in ŋäc kɔn kɛn ɛnɛ. Kiɛ tin ŋa̱c kɛ kɔn ɛn ɣöö nuääri cikɛ participate a lot. Kä kumɛ nɛmɛ kɛ ɣöö thilɛ mi dee tok ɛ ci tok nuäär. Kä thilɛ mi dee guut ɛ ci guut te dee nuäärä. Kɛ ko̱r kɛ ruac canɛ kɛ la̱t kɛɛl. Kɛ muc kɛnɛ lep te dee dan kɛ gɔy diaal. Ci kumɛ dan ci kɔn ɛ jak kä tëkɛ. Lut ɣöö kumɛ dan kɔn kɛ gua̱a̱th thi̱n. Mi ca history dan ben coth kɛ power. Kɔn bä banɛ liɛp kɛ gua̱a̱th tɔt kɛ ɣöö power ciɛ mi la te thi̱n kɛ kɔr gua̱th. Bi buɔ̱m ɛ ben i̱ walɛ cäŋ wëë waŋ gatdɛ Kiir mi wëë kumɛ dee wä ka̱n. Ɛ cɛ bi lɛ Salva Kiir luɔt ɣöö bi na loc jɔk ba history ba nyɔk bi gɔ̱a̱r kɛ jɛ. Kɛ ɣöö for example kuanɛ ka̱n ɣöö nɛnɛ. Gäräŋ kac raan nɛy cäŋ kä cäŋ kac raan cäŋ ɛ 18. Kä pay dhiec. Ca ma yɔt kɛ cäŋ ɛ 16. Boor ɛ Kɛrbino Kuany kɛnɛ group ɛ tek jɛ kɛl. Cäŋ ɛ 18 kɛ lɔ jiɛn. Cɛ ben. Ci thurbil cɛ ben tiath kä Wulaŋ. Ci kɛnɛ jäl kɛ ciök kɛn kɛnɛ ciek de cikɛ ben kä Marɔl kɛnɛ gaatkɛ. Cɛ ben lëp kä Marɔl kɛ kɔr gua̱th. Mäni mëë ca jäk kä Rɛy cɛ ben kä Thɛɛjak ca naŋ kä Addis Ababa. So ca naŋ kä mi la cɔal ŋa̱t kä dhɔt di̱t ni mɛ cɔal ŋa̱t ni mɛ. Cɛ wä thi̱n mäni mëë cikɛ wä luny jɔk. Lot of those story ba kä gɔr. Rɛp ni wä mëë dan ɛ ŋuɔk kɛ history shortcut. Mɛ wä ku ja̱a̱ŋ lɛ ŋa̱cni wä nɛnɛ kac na raar history lat kɛ jɛ kɛ 1983. Lät jɛn Doctor Garaŋ ŋuɔk jɛ a ŋäcɛ. Kɛ kui̱ kɛ mëë cɛ mi la cɔl Sudan jadid mëë cɛ bäŋ kam raar. Cɛ kɛ nyin Anyanya ni diaal tëë kɔn cɛ kɛ ŋuɔk jɔ̱ɔ̱r kɛ go̱o̱r jɛ wä nɛnɛ. Ca Anyanya ca bi mat kɛɛl kɛnɛ Sudan jadid bi ŋu tuɔɔk bi history bi nyuɔɔn. Bi ŋu tuɔɔk and then ci Angasna kɛnɛ Nuba land kɛ Por cikɛ bi bɛ rɛc. Bi ŋu tuɔɔk bi kɛnɛ lar ɣöö go̱o̱r Junub ni duundiɛn ciek mi kɛnɛ kɔn go̱o̱r mëëdan. A tämɛ ti̱ti̱ cuanɛ kɛ lɛ kɛk. A kä ku tɔ̱ɔ̱c a kä tey. Lar nɛ kɛ Sudan jadid, Sudan jadid jɛn ca cu bä lat. And then ca wi̱cdɛ ben nyɔk kɛ mi cuɔ̱p kɛ jɛ kɛ kɔrɛ. Mi ku mal lɛ benɛ. Banɛ ku lɛ bä lät referendum. Kɛ nɛy tëë kɔn tëë lar kɛ jɛ. Ɛn ɣöö banɛ go̱o̱r kumɛ ji̱ di̱t. Ca kä tɔ̱a̱c ni ɛ gɛ rɛŋ kɛn kɔn run tëë kɔn. Tëë kual jiäkni luäk tëë dee Mangis Mariam. Cieŋ ɛ ci Mangis Mariam mëë ca ben joc ɛ ci luäk bucni cɛ thuɔ̱k. Ci ruac ëëdan ëë latkɛ, ɛ gaat kɔn diaal ni kɛ tukdu ni kɛ bo̱th diɛw. A ben ni kä Puɔl Ruɔt Wi̱i̱ Luɔ̱ɔ̱th. Kä Gat Liɛth ni Pitak. A ben ni kä Ga̱a̱c Tut, ni kä Nyaŋ Run diaal, ni kä gaat kɔn diaal. Ɛn ɣöö ba go̱o̱r kumɛ nɛmɛ bä kuany Lat Jɔɔr kɛnɛ group de. Ɛn ɣöö kɔn go̱o̱r ni kumɛ Junub. Cɛ ben kɔt, cɛ kumɛ Garaŋ ëëdan, cɛ ben nyɔk mi can jɛ kɛ pi̱w. Lot do̱ cɛ duɔth piny, ci ben ni duŋ Junub nhial. A jɛn kulɛ tekɛ bɛɛr rani. Canɛ ben kanɛ la ɣöö kumɛ dan kɔn Junub. A jɛn kulɛ tek kɔn piny kɛ jɛ lam ni mi. Kɛ ɣöö duŋ mi ŋot ɛ lan tet Garaŋ ëëdan. Dee kɔn tekä Katum, dee te ni kuäär ran thin la kuäär jɛ lam ni. Kɛ ɣöö thil gua̱a̱th dee kɔn jɛ kuäär. Dee kɛ ruac ɛ ci kɔn ruac kɛ kɛ mɛ ca kulɛ puɔt kɔ bi ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö lar kɛnɛ i̱ ci Nuɔ̱ɔ̱r bia kuäär. Ga̱a̱rɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri kuanɛ guic ɛŋu mi ci kɔn da̱a̱ kuäär kɛ jɛ. Min dee Nuɔ̱ɔ̱ri kɛn kuäär bikɛ a kuäär kɛ jɛ kä kumɛ Junub. Kɛ ɣöö lat ja̱a̱ŋ ni ciaŋ ci Nuɔ̱ɔ̱ri cɛ dee ben la kuäär ɛŋu mi ci kɔn da̱a̱ kuäär kɛ jɛ. Kä tɛɛr kɔn ko̱rɛ. Ala ɣöö dee raan riet rial ba̱ny ëëdan ëë lar ɛn ɛnɛ. I̱ kɔn la nɛy ko̱r a tɛɛr. I̱ bia guic kɛ lɔ, bia kuän lɔ cam yɛn. Dee ra jɛn. A ɣöö dee kɔn ko̱r a tɛɛr ɛn täämɛ duŋ kukur lɛ ben kä North. Ciɛ kɛ wi̱i̱ kɔn dee ca ba̱ny kɛ tëë ci duɔth kɛ kɛ. Mi kua kɔn lɛ kap ko̱r täämɛ ɛ ji̱ North. A ŋa̱n dee ko̱r tɛɛr ɔn kɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱rɛ kɔn la kui̱ cuëëc kɔn la tutuŋ kɔn la rɛ däär ɔ. Kä kɔn la ko̱r tɛɛr a ŋa̱n dee ko̱r tɛɛr ɔ. Ko̱r dee kap kɔn wec mi dɔ̱diɛn dee kɛ tɛɛr ŋa. Kɛ ci kɔn wä dee lɛ nhɔk tɛɛr ci Nuɔ̱ɔ̱rɛ dee wä ko̱r. Kɛ kui̱ kɛ thilɛ mi tɛth kɛ lɔcdiɛn mi dee wä tɛɛr ko̱r. Kɛn dee ni tin kɛl dee kɔn te kui̱ ja̱a̱ni. Tin ca man tuur ɛ ja̱a̱ŋ. Cikɛ dee wä lat mi naan dee lat nɔ dee kɛn ko̱r tɛɛr kä te lɔcdiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱r kä ɣöö mi tɛɛri ko̱r mi tɛɛri ram mi gua̱n tɛɛru ko̱r. Mi cieŋ ciɛ mɔɔri jiɛk ɛ cäŋ liaŋ kɛ jiɛk kɛn kɛ ŋu. Ciɛ dee wä tɛɛr kɛ tëë la tɛɛr kɛ yɛn ciaŋ. Dee ko̱r mɛ wä tekɛ diw. Kɛ kui̱c mi dee wä tuɔɔk. Dee kɔn joc. Dee wecdan käp. Dee bɛ raan ben töl. Dee kɔn jiök kɛ bundɛ wä ca luut banɛ loc rɛc. Ram lo̱kɛ kä bɛ kä la rɔɔdɛ. Ba kɔn lät kä mi go̱o̱r nɛy. Dee kɔn loc Katum kɛ buɔ̱m. Kɛ ɣöö di te Nuɔ̱ɔ̱ri raar. Kɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r ɛ jɛn tekɛ kiy kä Jinubä. Kiy ro̱l thath ɛmɔ. Tëë dee Nuɔ̱ɔ̱ri ni kɛ 18 something. Amäni mi ciek a walɛ mi ruac kɛ kɔn. Thil ram dee a luɔc jɔk. Duundɛ ɣöö nɛy ti tekɛ kɛ thiathɛdiɛn. Ëë kual kɛ yaŋ ɛ kɛn mëë kual kɛ nac ëë ca ka̱m Nuɔ̱ɔ̱r ɛ gua̱ndɔɔŋdiɛn ni wal. Kä ca Nuɔ̱ɔ̱r jiök ji̱n bi gur kä lɛɛr yaŋ ɔ. Ɛ jɛn mi ŋot kɛ kɛ thi̱n tekɛ kɛ that blessing ɛmɔ. Kä ɣöö la kɛn duŋ Nuɔ̱ɔ̱r mi ci Nuɔ̱ɔ̱r a la̱t bi kɛn ben nyɔk mi kual kɛnɛ. Bɛ wa̱a̱ duundiɛn. Ɛ täämɛ cɛ lɛɛr ri̱c ëë wal ri̱c ɛmɛ ca ri̱c mi dɔ̱diɛn. Ri̱c ɛmɛ mɛ ci gɔ̱a̱rɛ la thok ŋi̱em. Thok ŋi̱em Lat Jɔ̱ɔ̱r mɛ, thok ŋi̱em Lat Jɔ̱ɔ̱r. Thok ŋi̱em Lat Jɔ̱ɔ̱r dream mɛ. Do̱r mɛ cual thok ŋi̱em mɛ. Cɛ bi wä kɛ ta̱a̱ i̱ da̱a̱n i̱ tekɛ kɔn wal. Bɛ kuɔr go̱r go̱r jɛ kɛ ko̱r kɛ go̱r jɛ kɛ ruac kä bɛ yiëk jek. Ko jɛn ban ba tɛɛr jɛ nɔmɔ. Thilɛ mi dɔ̱diɛn. Go̱r kɔn in kuɔr. By all means, banɛ yiëk jek. Mi wee kɔn däk election banɛ jek revolution. A jɛ revolution ci ku rum tuɔɔk yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri. Lor yɛn cuarɛ päl piny. Lɛpɛ thiek ni kun a gɔaa revolution cɛ tuɔɔk. A jɛn tukdɛ ko mëë danɛ tuɔɔk duŋ Torit. Tuɔɔk kä Torit. Tuɔɔk jɛ kɛ näk ram kɛl. Wut mi cɔal i̱ Bayula. Mëë mi ca wic. Cua jɛ näk kɛ cäŋ kä bärɔw kä pay bädäk. And then kɛ run waŋdɛ kɛ cäŋ kä bädäk. Kä pay bädäk cua ko̱r in di̱i̱t cua tɛr. Duŋ Nathɛr ci tuɔɔk cua rɛ bi guic lɔr baaŋ. A jɛ revolution ni nhiam in thilɛ mi bi ɛ gaŋ jɔk. Banɛ go̱r tɔɔŋ kɛ ɣöö mi tëëkɛ mi ci tɔɔŋ in tekɛ kɔn mi ca kuän ɛmɔ ca bi luɔ̱ŋ ɛ thath ɛ kɛn. Wanɛ ruuk banɛ wä jɔp banɛ tɔɔŋ tɔ ɛ cäŋ jɔp kɔn jɛn i̱ ɣɔɔc. Banɛ kɛ jɔp kɛ jɛn ɣɔɔc tɔ bikɛ kööt. Ba kulɛ thal kuan. Ciɛ ŋok thi̱n ram mi wä juɔl ɛ wä kɔat ɛ ci rɔ bi rialikä. Ba cuak ɛ dun ɔ mi la tɛt a lar ɛ cuak ɛ dun ba ŋuɔk dun kärɔa. Cɛr kɛ yɛn gaat i̱ ca la̱r lär i̱ wa tekɛ kɛ friend. Ba kɔn näk ni yɛ kɛ nhiam ci yɛn bia friend bä kä cakɛ ni yɛ kä. Kɛ cäŋ niɛn wec ca luŋ cuk ca mɛ ca lath kä friend county. Kualɛ lath thi̱n kɛ wat wɛy kɛ kui̱ löl kiɛ kui̱ ŋa. Kɛ ɣöö nɛ luŋ cuk county ɛ jɛn wec ɛ kɔn bok ni jɛ duŋ mi ŋäc kɛ jɛ. I̱ tekɛ kɛ lo̱l mi la kuäär. Mi te kä Jubä mi liŋ kɛnɛ mi dee county ti dee päl. Ɛ ca dee lath kä enemy county ni ti kɔn ca kuɛn kä Nuäär. Ku kɛn ɛ kɔn bok di ba na wä näk thi̱n. Ko̱ŋ gaat ca waŋ Nathɛr ca kɛ waŋ kä Loŋ Cuk. Nɛy ti cuɔp ɛ wäl cikɛ li̱w. Ti ca waŋ dueel kɛ nɛy ti tekɛ buɔ̱ɔ̱r ti tha̱a̱ŋkiɛn bɛ li̱w. Kɛn tin tha̱a̱ŋkiɛn ni kä Gambɛlɛ. Derɛ kulɛ wä kä derɛ wä kui̱ kä kui̱ ka̱n da̱ŋ bärɔw kɛ wat wɛy. Cɛ liŋ bä ɣöö kɛn ji̱ Loŋ Cuk already ci kɛn declare kɛ ɣöö diɛw jɛ ɛn i̱ Loŋ Cuk cɛ bɛ Loŋ Cuk lol ɛn i̱ lɛ ɛn i̱ lɔŋkɛ. Bɛ tekɛ wut dɔ̱diɛn mi bi ɛ käp. Kiɛ ba liŋ kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p in to̱o̱l kɛ Nuɔ̱ɔ̱r bi Nuɔ̱ɔ̱r jal kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl. Mëë da̱a̱n ëë no̱o̱ŋ lat jɔ̱ɔ̱r na ɛ jɛ wath ŋo̱o̱k ni jiɛth naath thi̱n kɔn banɛ jiɛth wath kɛl. Thilɛ kɔn wä dhaar rɛw. Banɛ wä dhaar rɛw kulɛ wä jiäk ɛ canɛ kac kui̱ yiëër. Ɣän bä kui̱ ni kui̱c naan te kä Bentiu. Kɛ ɣöö Bentiu ciɛ ɣän raan dee kuec ɛ ta̱a̱diɛn. Mi kɛ nɛy ti ba luäŋ ɛ ja̱a̱ŋ. Kiɛ bikɛ tekɛ mi lät kɛnɛ kɛ ɣöö nɛ ŋot kɛ na kui̱ rämɛ. Kɛ ja̱a̱ŋ ɛ duundiɛn kä gat di kɔn. Especially kä gat di ciɛ nɛridan ni Bul. Kɛ ɣöö du ka̱r riɛk wath ciɛ kɛ nyaŋ. Ɛ tämɛ nɛmɛ ciɛ ci wec ɛ ɣööŋ. Ciɛ cɛ tekɛ pek. But Bul ka̱n kam Nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Nɛy ti kua ja̱a̱ŋ la protect kɛ ja̱a̱ŋ ci ka survive lɔrɔ ba. La ja̱a̱ŋ survive wɛn na bɛr mi ca Nuɔ̱ɔ̱ri mi ca kɛ naŋ kui̱diɛn kɛn. Bikɛ lo̱r rum ni kɔn kɛ kɛ ŋa̱a̱t kɔn. Banɛ cu stuck däär wanɛ mɔ thil gua̱a̱c cu puɔm thi̱n. That is mi nanɛ ja̱a̱ŋ a lät. Cäŋ banɛ kɛ woc thi̱n ɛnɛ mɛ. Bi kuecɛ ca̱a̱t, bi kuecɛ pith kɛ pɛtdɛ. Kä bi ram mi ca̱a̱t dee duun mɛ ŋäcɛ mɛ. A jɛn dee lar nɔ, a jɛn dee ruacdä dee pek thi̱n. Kɛ kui̱ kɛ yɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri cuɔm nɔ rɔ. Cuarɛ wec päl ɣöö ba cam a baŋ. I̱ kɛ tëëkɛ mi jiɛ, thilɛ mi jiɛ kɔn, mi jiɛ kɔn, mi jiɛ kɔn kɛ Kuoth, ti kɔn jiɛ kɛ raan. Rɛwdɛ yio̱w tɔ̱ bi cäŋ cam kɛ mɔc kɛ ji̱ thi̱n ba kɛ no̱o̱ŋ ni lueer ni ku. Thilɛ ram bi ji̱ bɛl kɛ ɣöö kɛ yio̱w kɔn. Canɛ mɔc kɛn duäc ni kä Pochalla. Kä canɛ kɛ duäc ni Bor. Bor cäŋ ɛ ka̱p kɛ jɛ kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri tëë kɔn tëë ka̱p kɛ jɛ. With exception that Kerbino kuany nyin Bol, a jara mi kula commander ko Kerbino tëë kui̱dan all the time. Ca gɛr kä Wulaŋ, ca gɛr kä Makal, ca gɛr kä Akobo, ca gɛr Bor, ca gɛr kä Pochalla. A jɛ kui̱c ɛ cɛŋ kä nɛ serve along rol waw mi. Cäŋ ɛ dan ɛ ci ko tuɔɔk nɛy tëë kɔn tëë tɔ kɔɔr kɛn diaal kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɔn Bor mɔ nɛy tëë a gɛr thi̱n kɛ dhol Nuɔ̱ɔ̱ri, especially kä dhol Nasir kɛnɛ dhol Akobo. Ɣän ɛ jɛn dan dee lar kɔn kä cuarɛ rɔ luär. Kä cuarɛ jɛ mɛrɛ liŋ, cuarɛ mɛrɛ liŋ ɛ tɛk i̱ tekɛ i̱ yɛn i̱ ci yɛn bia kua̱r. Dee te ci kɔn kua̱r kɛ ley ŋu min dee kɔn pen kuɔ̱r. Kɔn kɛ kɔn kua̱r. Bi kɔn kua̱r kɛ kum. Jɛn ɣöö ca ci kɔn ko̱r bi tɛɛr kɛ bi kɔn kua̱r, tɛɛr kɔn ko̱r kɛ bi wec gɔaa. Mi go̱o̱r kɔn, go̱o̱r kɔn ɣöö ba na pa̱a̱r. Ba ram mi kuec buɔ̱mdɛ ba pa̱a̱r kɛ ram mi bum bum. Kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca kɔn dieth thi̱n te ram mi gua̱a̱dɛ nyuur ram mi kɛ tharɛ. Gua̱a̱r ti thi̱n ci Kuoth i̱ pi̱i̱ thi̱n. Min bi cam cɛ la̱th thi̱n. Amäni gua̱a̱th ci cäŋdu ci cop. Thil mi dee bɛ lar ɛ walɛ ji̱n ca i̱ bi moc. I̱ ba kuän i̱ ba cam pee kɛl. A gat i̱ ci Nyɛruɔ̱ɔ̱p. Bi ruɔ̱n ɛ ben ɛ kɛn cam kɛ kuändä. Ɛ cäŋ ciɛ cam Nyɛruɔ̱ɔ̱p kɛɛliw ca cam ɛ thok duël ci Nyɛruɔ̱ɔ̱p mëëdan ca kɔn lap ɛ Bo̱o̱r. Ni kä rɛw kä Abɛl Liɛɛr kɛ Gäräŋ. Täämɛ cɛ lɛ ben kä Salva Kiir, yɛ Salva Kiir i̱ jɛn i̱ cool ɛ mi̱eth ëëdan ëë ca cam ɛ Bo̱o̱r mëë ca kɔn cɛŋ kɛ jiäk ɛ Bo̱o̱r. Kɛ ɣöö Bo̱o̱r kɛnɛ ji̱ Waw te kamdiɛn kɛ tɛr. Tɛr in tɛr kɛnɛ kɛn ji̱ Buɔɔr pa̱nykiɛn kɛ kɛ la ja̱a̱ŋ diaal a ruac kɛ tɛ. Kɛ kɛn ji̱ Buɔɔr kɛ kɛn ca ka̱m muc a gua̱ndɔɔŋdiɛn. Kɛ kɛn Bo̱o̱r kɛ kɛn kɔn ca jakä ɣöö bia ruëëc kä kɛ. Ɛn ni duɔ̱ɔ̱r mi cɛ ben la wëë Bo̱o̱r. Bi Bo̱o̱r na wä pɛc. Bi Bo̱o̱r na wä ruac mëëdan. Kɛn dhɛmɛn Abɛl Liɛɛr kɛ wut la cɔal i̱ Bul Aliɛɛr ci kɔn ruic walä. Plus wut mɛ la cɔal i̱ Gäräŋɛ. Nuääri lo̱k kɛ Bo̱o̱r kɛn. Kɛ kui̱ kɔn nɛnɛ la ruac kɛ na kä diɛw jɛ thilɛ nɛy ti ca cɛŋ jiäk ni ɛ lɛl ŋu. Dhɛn ciaŋ ca cɛŋ naath ɛ Salva Kiir ɛ walɛ. Ciaŋ ca cɛŋ naath ɛ ji̱ Bar Gɛzal. Ca too much. Jɛn mi go̱o̱r jɛ ba yi gɛr kɛ thil rɛy dɛ mal. Kɔn cakɔ condemn to the maximum. Min dɔ̱diɛn in dee lar kä gat ti kɔn ci wä nhial. Kɛ ɣöö lar kɛ yɛn nɔmɔ mɔ ca lat ɔ cɛ gɔaa. Cɛ ku yiɛth ni waŋdun kɛ ɣöö ni ruac yɛn cia ruac baaŋ lɔr rɛy jam. Ruac yɛn kɛ wi̱i̱ ti ca lar kɛ kɛn wi̱i̱ tɛɛri. Pua̱nykun ɛ tämɛ pua̱nykun ca ilɛ ŋäth bä. Niɛn ɛ ku yɛn ilɛ ya lar wen kä ca wëë lɔcdun. Ɛ ɣöö yɛn ca yɛ ŋäth. Ɛ wa kɛ yɛn ji̱ dɔaar kɛ yɛn ay ɣöö ɛ cäŋ ti kɛɛl kɛ Salva Kiir. Ci mɛ pay lam bä te kɛɛl kɛ ni Salva Kiir la general secretary. Ŋot ɛ liek kɛ jɛ jɔɔdɛ ɛ gat ja̱a̱ni. I̱ wa camɛ ni nyinkiɛn kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈. I̱ wa ŋar ni nyinkiɛn ŋar. I̱ kɛ ɣöö lam bo̱th jɛ ni nuɔ̱ɔ̱r i̱ ciɛ raandan. Kɛ ɣöö ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r go̱o̱r kɛn ɛ kɛn ja̱a̱ŋ i̱ bɛ wä tëëdädiɛn. Ɛ kɛn bia kat dam ni tɔ, ɛ kɛn bia ruëëc tɔ, ɛ kɛn bia yiëëc tɔ, ɛ kɛn la thaat cayni tɔ, ɛ kɛn la kuäär tekɛ dubuur tɔ. Ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r go̱o̱r kɛn bikɛ tuɔ̱k kur dɔl i̱ ruac kɛ naath. Lot ɣöö cam mi jɛ kä dɔl kɛ ji̱, cam mi jɛ kä dɔl kɛ ji̱, muɔc kɛ ji̱ kɛ la̱t kɛ wa ji̱ raan nɛy ti̱ti̱. Ɛ jɛn ci kulɛ päl ɛ tɛti. Ɣöö tekɛ ka̱n ti̱ni ti la hostile, ti la enemy ni kä kumɛ. Kä puɔ̱nykun yɛn gaat tin kulɛ tekɛ ka̱n ni ti̱ti̱ kɛ yɛ la ruëëc te kä kumɛ, kä kumɛ, kä kumɛ Jubɛ. Kua puɔ̱nydɛ lɛ mec nɛn. Ciɛ buar mi leny dee jɛ lar kɛ nyam ëëdan. Ɣän bä thuɔk ruac wanɛ mɔ ɣän dämandun Bol Bol Ruɛy Bol wut i̱ tekɛ buɔ̱m mi luth kɛ nhök kɛ pälikä. Wut mi ci diɔ̱k ba̱ny wi̱c cak kɛ wee malɛ nath kɛn diaal malɛ. Banɛ mal da̱a̱k ni nɔ.